ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udod sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Agosto 12, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapong na dalaguan karon nga mga balita, mga kauturan nato no sa aton sining mga kabombo latest karon sa sining enkwentro nga nagluntad sa banwa sang Kalinog kung saan may 5 diri ka mga nagkalamatay na tumod na kung saan sinuini. Ang Philippine Army nagpathag sa ila siniyang nga kabahin pa sa ila sining trabaho ang pagkuha sang laragway sa lawas ni Boy Bosque kay kabahin ini isang documentation nga kung saan may issue din nga kung saan isa sa mga himata sinila kung tani kugon ang personnel sa Philippine Army. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalaga ni istoryahan nato na banwa mga pasahero sa may area sang Mohon no, terminal, nagpugok subong adlaw. Ano yan ang rason? Sa iban pa nga mga balita, Iloilo City Traffic Management Unit para yun ang collaboration sa mga transport cooperative para iya nga mag-cater ang nagatas nga numero sang pasahero subong tuig. Transport cooperative sa modernized unit sa syudad ginapasiguro nga manageable sa gihapon ang sitwasyon ng rush hour sa piyak sang mas mataas nga bulyada sa pasahero subong ipaanggid sang nakaligad. Dugang pa nga mga balita, Department of Public Works and Highways nagpasalig ba yon ang Iloilo Capiz sa Expressway. May update man kita sa sining nabungguan siniyang motorista utod ginang iya sining atil. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, sa 12 sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita,
Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kinondena ang air incident sa may Bajo de Masinloc. Hinikayat ang China na maging responsable sa kanilang aksyon. Ang sandatahang lakas ng Pilipinas naman tiniyak ang pagpapatuloy ng regular na pagpapatrolya sa may West Philippine Sea. Samantala, 2 long-range patrol aircraft naman na gawa ng Israel nakatakdang matanggap ng Philippine Air Force simula yan sa susunod na taon. Ang grupong Manibela naglunsad ng transport strike ngayong Lunes para daw yan hikayatin si Pangulong Marcos na suportahan o ibasura ang Public Transport Modernization Program. Ang Department of Health naman nilinaw na hindi nagkukulang sa ngayon ang hospital beds para yan sa leptospirosis patient. Ilang bayan naman at syudad nagdeklara na rin ng state of calamity dahil sa dengue. Ang pagkakaibigan daw nitong si Vice President Sara Duterte at etong si Senador Amy Marcos na natili pa rin sa kabila ng mga patutsada ng Vice Presidente sa Marcos administration. Sa international news naman, Ukrainian President Zelensky kinumpirma ang paglusob ng kanilang tropa sa Kursk region sa Russia. Samantala, isang village naman sa Kursk nakubkob na ng Ukraine. Abangan mamaya sa ating update sa Paris Olympics. Manila City, todo na ho yung paghahanda para yan sa ibibigay na Heroes Welcome para kay Carlos Yolo at sa Philippine Delegation. Mga Pinoy naman o itong mga Paralympians, naghahanda na para yan sa Paris Paralympics. Ulat naman mula sa lalawigan ng Police Regional Office 2 Director, tinawag ni Mayor Basti Duterte na wala daw modo. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Maring kinundena ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nangyaring air incident sa may bahagi ng Bajo de Masinloc kung saan ay nagpakawala ng drop flare ang multi-role aircraft sa rutang binaraanan ng Philippine Air Force na nagsasagawa ng routinary maritime patrol sa teritoryo ng ating bansa. Nakiisa ang Pangulo sa matatapang na personnel ng Philippine Air Force. Sinabi ng Pangulo, ang aksyon ng People's Liberation Army Air Force ay unjustified, illegal at reckless, lalo at lumilipad ito sa sovereign airspace ng Pilipinas. Ang giit ni Pangulong Marcos na ngayong kumalma na sa karagatan, eto na naman ang China at nagsasagawa ng mga delikadong aksyon sa himpapawid o sa airspace. Binigyang diin ng Presidente ng Pilipinas na mananatiling committed ng Pilipinas para sa isang diplomasya at mapayapang paraan na pagresolba sa anumang hindi pagkakaintindihan o hindi pagkakaunawaan. Nananawagan din ng Pangulo sa China na maging responsable sa kanilang aksyon sa dagat man o sa himpapawid. Samantala, nakatakdang matanggap ng Philippine Air Force ang una sa 2 long-range patrol aircraft na gawa ng Israel. Ayon kay Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Floss, ang initial delivery ng naturang aircraft ay inaasahang darating sa bansa sa kalagitnaan niyan ng 2025. Ito ay matapos na makuha ng Elbit System Limited ng Israel ang 114 million pesos o dolyares yan na kontrata para sa pagsusupply ng 2 units ng long-range patrol aircraft na equipped ng Advanced at Comprehensive Mission Suite na isa namang network of components na ginagamit para makumpleto ang aerial surveillance na may real-time distribution ng mga impormasyon sa ground. Ang pagbili ng Philippine Air Force ng naturang long-range patrol aircraft ay isa lamang sa top priorities nito sa unang bahagi ng modernization program ng militar ng Pilipinas. Samantala, nanindigan naman ang sandatahang lakas ng Pilipinas na magpapatuloy pa rin yung regular patrol at surveillance operation sa Bajo de Masinloc sa kabila po ng mapanganib na aksyon ng bansang China kamakailan. Kasunod po ito ng pagpapakawala ng flare ng China sa daanan ng eroplano na ginagamit ng Philippine Air Force habang nagsasagawa ng maritime security operation sa loob ng Philippine Maritime Zone noon pong Agosto 8 ng taong 2024, nitong nakalipas huyan na linggo. Sinabi nitong si Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Francel Margaret Padilla, hindi makakapigil ang mga ganitong insidente para sa pagganap ng kanilang tungkulin. Anya, mananatiling matatag ang kanilang paninindigan na ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa naturang lugar. Alinsunod pa rin po yan sa United Nations Convention on the Law of the Seas.
Bago ito, kinundenan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang pagpapalipad ng pailaw ng People's Liberation Army Air Force ng China sa Baho de Masinloc, nasabay sa routine maritime patrol ng Philippine Air Force. Ayon sa opisyal, ang ganitong aksyon ay malinaw na pakikialam at panghihimasok sa isang legal flight operation sa loob ng ating teritoryo na isang paglabag daw sa international law at regulations sa safety of aviation. Maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay naglabas na rin ng kanyang saloobin hinggil po sa naturang hakbang nitong higanteng bansa o itong bansang China. Samantala, naglunsad naman ngayong araw ng Lunes ang grupo ng transportasyon na Manibela para himukin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibasura ang Public Transport Modernization Program. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, nakapokus ang naturang strike sa mga protest center sa may Monumento, Nagtahan, Pasig, Palengke, sa isang mall dyan sa may Alabang, Gatchalian at mall din dyan sa Parañaque, ang Ponta Tulay, Manila, Muñoz Market, Quezon City, ang Marcos Highway, Marikina, isa din pong ano po dyan sa may Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City na gas station, at gayon din po sa may Camarin, Zapote Road North, Caloocan at Pulang Lupa, Bernabe, Las Piñas City. Umaasa naman ang grupo na mapapakinggan sila ng Pangulo at mabasa ang resolusyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso na nananawagan para sa suspensyon ng programa. Sinabi din ni Valbuena na hindi pa handa ang ating bansa para sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang transport strike nga ng grupo ngayong araw ay patikim pa lamang umano yan sa kanilang ilulunsad na 3 araw na tigil pasada sa araw ng Miyerkules, Agosto 14 hanggang sa araw ng Biyernes, Agosto 16. Kung matatandaan na inilunsad nga ang programa noon pang taong 2017. Subalit naantala ito ng ilang beses dahil na rin yan sa mga protesta at pagtama na rin ng COVID-19 sa ating bansa. Katwiran kasi ng mga tsuper na tutol dito ay ang pagbili ng napakamahal po na bago at modernong unit ng maglulubog lamang anya sa kanila sa utang at hindi anya sila makakaipon ng pera para mabayaran ang kanilang mga pagkakautang. Samantala sa iba pang mga malalaking balita, nilinaw naman ng Department of Health na hindi nagkukulang sa ngayon ang mga kama sa mga ospital o mga hospital beds para yan sa mga pasyenteng tinamaan ng leptospirosis. Ito ay sa gitna pa rin ng pagsipa ng mga kaso sa naturang sakit sa nakalipas ng mga linggo matapos nga ang malawakang pagbaha dito sa Luzon. Dulot pa rin po yan ng nagdaang Super Typhoon Karina at itong hanging habagat. Paliwanag naman itong si Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, bagamat halos mapuno na ng mga pasyenteng may leptospirosis ang nakalaang mga hospital beds o mga kama para sa mga ito sa National Kidney and Transplant Institute at maging doon sa may bahagi po ng San Lorenzo Hospital sa nakalipas na mga araw. Agad naman anyang natugunan nito sa pamagitan po ng pag-refer sa mga pasyente sa ibang mga ospital. Nauna na rin ipinagutos ng Department of Health ang activation ng Surge Capacity Plan para yan sa mga ospital sa Metro Manila kung saan ay mas marami mga kama ang inilaan ng mga ospital para sa mga kaso ng leptospirosis. Batay ho sa datos mga kabumo ng Department of Health, may kabuuan na 1,444 o 1,444 na mga leptospirosis cases ang naitala na ngayong taon mula Enero 1 hanggang sa Hulyo 27. Pero ito ho ay 42% down na mas mababa kumpara sa naitalang mahigit sa 2,000 mga cases o mga kaso sa parehong period noong nakalipas na taon o taong 2023. Sa iba pang balita, gumawa ng panibagong legal na aksyon ng Philippine Coast Guard para sa salvage operation upang matanggal na ang sumadsad na cargo vessel na MT Hyperline 988 na minamanduhan ng Chinese crew sa may karagatan niya ng San Felipe sa lalawigan ng Zambales. Sa 3 pahinang mosyon na inihain ng Philippine Coast Guard Substation San Felipe sa Municipal Trial Court ng naturang lokalidad noong Agosto 6,
Sinabi ng ahensya na ang pinsala mula daw sa barko ay mas kapansin-pansin na nagpalala pa sa banta ng sakuna sa kapaligiran at peligro sa buhay, ari-arian at kaligtasan ng mga residente lalo na sa may coastal community. Matatandaan na nauna na ngang naghain ng Philippine Coast Guard ng reklamo sa San Felipe Municipal Trial Court ng serious disobedience to an agent of a person in authority laban sa kinatawan ng Hyperline at pinagbawalan ang sakay na 7 Chinese crew ng barko na umalis sa naturang bayan habang naharap ang mga ito sa hiwalay na kaso ng paglabag sa immigration laws dahil yan sa iligal na pagpasok ng mga ito at pagtatago ng kanilang pagkakakilanlan bilang mga dayuhan. Gayon din dahil sa paggamit nila ng Philippine flag kahit na ito ay isang Sierra Leone registered ship at pagbabaliwala din sa inisyong radio challenges ng walang makatwirang dahilan. Kung maalala din na bahagya ngang lumubog ang naturang barko dahil na rin sa malalakas na alon sa kasagsagan niya ng pananalasa ng Bagyong Karina at ng habagat sa ating bansa. Nakatakda namang isagawa ang pagdinig sa inihaing mga reklamo at mosyon para sa pagtanggal ng cargo vessel mula sa karagatan ng San Felipe sa Agosto 16 yan ng kasalukuyang taon. 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, tiniyak ng provincial government ng Bataan na hahabulin nito ang may-ari naman ng lumubog na tanker, ito hong tanker na MT Terra Nova, para panagutin sa pinsalang dulot po ng tumagas na langis sa mga maritime resources nito. Ayon kay Bataan Provincial Risk Reduction and Management Office Head Arvin Katipon, manghihingi ang probinsya ng kompensasyon para yan sa mga mangingisdang naapektuhan ang kanilang mga kabuhayan. Maliban dito ay kailangan din ng kompensasyon para sa probinsya ng Bataan na labis na nagambala dahil yan sa tumagas na langis mula sa naturang tanker. Sa kasalukuyan ay wala pang aktual na halaga ng hihingin na compensation. Ngunit ayon kay Katipon, nagpapatuloy na ang ginagawang assessment, maging ang validation at pagtaya ng probinsya. Ukol yan sa danyos o bayad po ng pinsala na hihingin sa may-ari ng lumubog na tanker. Una nang inorganisa ng probinsya ng Bataan ay ang mga volunteers, mga eksperto at maging yung mga empleyado nito at ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. Ito'y upang gumawa ng maraming mga spill boom o oil spill boom na magagamit naman sa pagkontrol sa tumagas na langis. Ang mga ito ay nagsagawa rin ng donation drive para makalikom ng maraming mga materyales na magagamit sa ginagawang spill boom katulad po ng mga buhok, mga balat ng nyog at iba pang mga materyales. Kaugnay din po nito, umaabot na sa 22,094,870 pesos yung naipamigay naman ng Department of Social Welfare and Development na tulong para ho sa mga mangisdang naapektuhan ng oil spill. Mula po ito nung simulan ang pamamahagi ng mga naturang tulong. Malaking bahagi po ng naturang tulong o itong assistance ay yaong mga food packs at mga non-food items na ibinigay sa mga apektadong pamilya. Tiniyak naman ng ahensya na magpapatuloy pa rin ito sa pamimigay ng mga tulong kasama na ho dito ang posibilidad ng financial assistance sa pamagitan po ng kanilang programa, ang Assistance to Individuals in Crisis Situation. Hanggang kahapon mga kabombo, umaabot na raw sa 44,000 na mga pamilya ang apektado ng tumagas na langis mula sa MT Terra Nova na unahong lumubog sa Manila Bay na sakop ng Limay dyan sa may probinsya ng Bataan sa Central Luzon. Ito'y binubuo ng 167,857 na katao. Samantala, nananatili namang available ang 2,813 million pesos na relief resource ng Department of Social Welfare and Development para huyan sa iba't ibang mga sakuna katulad po ng oil spill, bagyo at iba pang mga uri ng kalamidad. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report mula naman dyan sa may Senado. Ang pagkakaibigan daw ni Vice President Sara Duterte at Senator Amy Marcos na nanatili sa kabila ng mga patutsada ng Vice Presidente sa Marcos administration. Kaugnay niyan, may kabuang report si Bombo JC Galvez. Hindi raw minamasama ni Senadora Amy Marcos ang binitawang pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa Marcos administration at sa kanyang palagay, pareho lamang din ito sa mithiin ng lahat ng mga Pilipino. Magugunit ang pinuna ni VP Sara ang iba't ibang sangay ng gobyerno na nagpapabaya umano para tutukan ang mga problema sa bansa.
Sa mensahe ni VP Sara, sinabi ng pangalawang Pangulo na pinamumunuan ng bansa ng mga opisyal na hindi tapat sa kanilang tungkulin. Ayon kay Marcos, may mga bahagi sa administrasyon na kailangan talagang pag-usayin, lalo't sa ginanap na pagdinig ng Senado ay bilyon-bilyon ang inilaang pondo para sa flood control pero wala naman palang talagang plano. Gayunpaman, nananatili pa rin magkaibigan sina Marcos at VP Sara sa kabila ng mga patutsada ng pangalawang Pangulo sa kasalukuyang administrasyon. Ayon sa Senadora, magkaibigan pa rin sila ni VP Sara at siya naman ay ayaw nang naikipag-away o may kaaway. Talagaan niyang nakasasama ng loob dahil kung siya lamang anyang masusunod, gusto sana niyang forever ng unity pero sa ngayon ay mukhang wasak na talaga ang partido. Gayunpaman, hindi pa niya sila nagkakausap o nagkikita ng pangalawang Pangulo. Well, sa palagay ko, ang pinahiwatig naman ni VP Sara, pareho lang sa lahat ng mithiin, ng lahat ng Pilipino, yun rin naman ang gusto natin, na mawala yung baha, maibsan yung bagyo, na yung PhilHealth ay talagang tumupad sa kanilang mandato, magkaroon ng murang pagkain at yung peace and order talaga namang matiwasay na ang ating buhay. Yun lang naman talaga ang ating hangarin lahat tayo. Tapos, eto nga, may pitik sa administrasyon. Sa palagay ko, hindi na rin maiiwasan yan ganyan talaga. May areas na pwede talaga tayong mag-improve. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, maaring abutin pa ng Pasko o lagpas pa ng Pasko ang giyera ng Israel kontra sa Hamas at iba pang mga militanteng grupo. Ayon sa lider ng Filipino community sa Israel na si Mark Plenios, na una lang sinabi ng Israeli government na hindi ito titigil hanggat hindi na igaganti ang unang pagsalakay na ginawa ng mga Hamas. Bagaman pumapasok na anya sa pag-ipag-usap ang Israeli government para yan sa kapayapaan o itong tigil putukan, sinabi nitong si Plenios na nananatili pa rin ang pagbabanta ng mga militanteng grupo katulad ng Hezbollah at mga bansang tuluyang naging kaaway ng Israel dahil sa nagpapatuloy nitong opensiba katulad ng Iran. Una na rin anyang nagbigay ng paabiso ang Israeli government sa mga mamayan ng Israel na tuloy-tuloy ang mga opensiba nito sa kabila ng mga usapang pangkapayapaan. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag nitong si Mark Plenios, ang lider ng Filipino community doon sa may Israel, sa exclusive interview ng Bombo Radio. Mukhang abutin ng Pasko kasi kapag ang Prime Minister dito, si Netanyahu pa rin, yung siya, talaga siya alam niya yung goal niya na talagang pupulbusin niya talagang Hamas, yung military nila. Yung Gaza, talagang gusto nilang disarmahan yung mga Hamas yan saka ibang grupo ng mga terorista. Kasi hindi nila matanggap yung ginawa nila noong October 7 talaga. Matindi yun. Di ba may 4 na Pilipino pang namatay doon. Saka marami pang mga kababae natin na hostage noon nung time na yun. Hindi lang yun. Talagang brutal ang ginawa nila noon. Hindi talaga matatanggap yun. Kahit sinong gobyerno ng mundo ginawa nila. Bata, pinatay, pinag-rape, yung mga babae talaga, yung buntis, kinuha yung bata doon sa loob ng tiyan. Talagang yung hindi makatao yung ginawa nila. Ang mahirap pa, kami dito, ang Israel, parang dinidipinsahan nila yung mga sibilyan. Pero yun dun sa Gaza, pinapain nila yung mga civilian doon. Kaya yun, maraming, kung hindi lang nag-iingat na husto ang Israel, baka ang dami ng nadadamay na civilian sa Gaza. Kaya ginagawa nilang human shield din. Yun ang terrorista talagang act talaga. Bahagi po yan ng pahayag mga kabombo nitong si Filipino community leader Mark Plenios sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, maalala pong Oktubre 7 nung nakalipas na taon, nung una pong nilusob ng grupong Hamas ang Gaza Strip.
kung saan ay marami pong mga Israeli ang napatay at nasugatan. Kabilang po dito ang 4 na mga kababayan po natin mga Pilipino. Agad namang nagsagawa ng retaliatory attack ang Israel kung saan ay inabot po ng halos 1 taon na iyong naturang paghihiganti. Ilang mga bansa na rin ang nananawagan sa Israel na tuluyan ng itigil ang ginagawang paghihiganti. Kabilang na po dito ang Estados Unidos, mga European countries at maging ang mga Asian countries. Samantala, naobserbahan ang phreatic eruption sa Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas nitong nakalipas po na 24 oras. Ayon sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nagtagal ito ng 1 minuto. Na-monitor din ang mahinang pagsingaw mula sa bulkan na umabot ng hanggang 600 metro at napadpad sa hilagang silangang direksyon. Habang nagbuga din ang bulkan ng 5,095 na tonelada ng asopre nitong Agosto 8 at upwelling na mainit na volcanic fluid sa lawa. Naitala din ang isang volcanic earthquake mula sa Taal. Sa kabila naman ng panibagong aktibidad ng bulkan, nananatili pa rin nakataas ang Alert Level 1 o ang Low Level Unrest sa Taal. Kaya't pinapaalalahanan pa rin ng publiko na bawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island at Permanent Danger Zone, lalo na sa may bisinidad po yan ng Main Crater at Daang Castilla Fissure. Gayon din ang pagpapalipad ng sasakyang panghimpapawid malapit sa Bulkang Taal. Kaugnay din po ng usapin na yan, mahigpit na binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang aktibidad din po ng Bulkang Kanlaon. Ito'y matapos nilang mamonitor ang pagbuga nito ng makapal na sulfur dioxide o asupre noong pong nakaraang araw. Isa umano ito sa mga pinakamataas na mga gas emission mula sa naturang bulkan na kung saan ay may average na 4,839 tonelada o halos 5,000 tonelada. Nanatili ito ngayon na naka-alert level 2 dahil pa rin po yan sa nakalipas na 24 oras nakapagtala na ng 20 na mga volcanic earthquake doon ho sa may Bulkang Kanlaon at maging yung usok o plume na may 500 meters ang inabot na taas. Paalala po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa publiko, huwag na muna pong lalapit sa permanent danger zone sa paligid ng bulkan dahil may posibilidad na ito ho'y magkaroon ng mga phreatic explosion. Samantala, diniklarang dengue hotspot ang ilang barangay sa may Quezon City sa Metro Manila matapos na makapagtala ng 148 na kaso na ng dengue ang nasabing lungsod. Batay yan sa monitoring mula sa Quezon City Health Office ngayong araw. Kabilang sa mga barangay na dengue hotspot ay ang Lourdes, San Isidro, Labrador, Santa Teresita, Batasan Hills, Bagong Bayan, Blue Ridge, Bilibis, ang St. Ignatius, ang Baisa, Sangandaan, Talipapa at Tandang Sora. Nauna na ngang sinabi ng Department of Health na karamihan sa mga nagkakasakit ay may edad 10 pababa. Tumaas din daw ang dengue cases sa bansa ng 33% kumpara yan sa nakalipas na period noong 2023. Nilinaw din ng ahensya na nagsasagawa pa sila ng investigasyon dahil hindi pa tiyak kung ang dengue outbreak ay dulot yan ng mga bahang dala naman ng mga nagdaang kalamidad. Sa kaugnay pang balita, siniguro naman ng Philippine Red Cross na may sapat na supply ng dugo sa gitna po yan ng pagsipa ng mga kaso ng dengue. Ginawa ni Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Gordon ang pagtitiyak sa isang statement matapos na magdeklara na nga ng state of calamity ang Ormoc City dahil yan sa health emergency dulot ng dengue. Ayon pa sa Philippine Red Cross, ang deklarasyon ng state of calamity sa lungsod ay matapos ngang lumobo na ng 225% ang dengue cases kumpara noong nakalipas na taon. Gayunpaman, handa naman at naka-standby ang chapters ng non-government organization sa Iloilo at maging sa Ormoc City. Liban rito, ayon sa Philippine Red Cross, itinaas na rin ng Quezon City Health Office ang alarma matapos ngang tukuyin ang 12 barangay bilang dengue hotspot.
Kinumpirma din anya ng Department of Health ang mga kaso ng dengue sa buong Pilipinas ay tumaas na ng 33% ngayong taon po yan kumpara naman sa parehong period noong 2023. Samantala maliban nga sa pagtiyak na may sapat na supply ng dugo para sa mga pasyenteng dinapuan ng dengue, mayroon din pong itinalagang team ang Philippine Red Cross sa mga komunidad na nagpapakalat ng kaalaman para mapigilan ang dengue, maaga itong madetect. Gayon din ang control measures sa sakit na nakatutok yan sa mga high-risk area tulad na lamang ng Iloilo at ng Quezon City. Oras na natin 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, binigyan na ng go signal ng Department of Budget and Management na pwede na raw hong simulan ng mga ahensya ng gobyerno ang pagbibigay umento sa sweldo o sa sahod ng mga kawaniho ng pamahalaan. Ito'y matapos na kumpirmahin nitong si Budget Secretary Amenah Pangandaman na pirmado na niya yung mga guidelines para ho sa salary increase adjustment sa hanay po ng mga manggagawa o mga trabahante sa mga tanggapan ng gobyerno. Ayon kay Secretary Pangandaman, ilalathala na nila bukas ang guidelines. Ibig sabihin ay pwede na raw itong ipatupad para sa unang tranche o unang yugto ng salary adjustment. Ayon pa rin sa kalihim mga kabombo, pwede nang gamitin muna ngayon ang existing na personal services budget nitong mga agencies at kung ano man ang kakulangan o pagkukulang, maaari daw itong kuhanin doon sa Miscellaneous Personal Benefits Fund o mas kilala po ito bilang MPBF. Sinabi nitong si Secretary Pangandaman na didepende na lamang sa bilis na magproseso nitong mga Human Resource Department ng bawat ahensya ng gobyerno o ahensya ng pamahalaan ang maagap o ito yung maagang pagkakaloob ng aumento sa kanilang sahod o kanilang sahod ng mga kanilang mga kawani. Saklaw po ng unang yugto o first tranche mula ho sa Enero ng taong ito ay ibibigay ito retroactive para ho yan sa mga empleyado ng gobyerno. Bombo International News. Kinumpirma na ni Ukraine President Volodymyr Zelensky ang incursion o paglusob ng kanilang tropa sa Kursk region sa Russia. Ito ang unang pagkakataon na opisyal na kinumpirma ng Ukraine President ang incursion halos isang linggo mula nang ilunsad ng Ukrainian troops ang cross-border incursion noong araw ng Martes, Agosto 6. Sa inilabas nga na address to the nation ni Zelensky, pinasalamatan niya ang bawat unit ng Ukraine Armed Forces para gawing posible ang pagsusulong ng gera sa teritoryo ng kalaban. Sa latest report mula sa Russian Defense Ministry, ipinapakita na umabansi na ang Ukrainian troops sa 30 kilometers sa loob yan ng Russian territory. Nitong linggo, ayon sa ministry, nakipaglaban ang kanilang puwersa sa mga tropa ng Ukraine sa mga lugar sa may Tolpino, Zuraville at gayon din sa may Obshi, Kolodes. Napanatili naman ng puwersa ng Ukraine ang kanilang posisyon sa rehiyon, kung saan noong araw ng Biyernes nawala na sa kontrol ng Russian authorities o nakubkob na ng Ukraine ang nasa 250 square kilometers ng teritoryo. Sa ibinahagi ngang video ng Ukraine military sa social media noong araw ng Sabado, makikitang tinanggal at hinihagis sa ground ng mga sundalo ng Ukraine ang watawat ng Russia sa may Verlikovo Village Council building yan sa may Suzansky district at pinalitan ito ng bandila ng Ukraine. Nito namang linggo, panibagong video ang inilabas na nagpapakita naman ng mga sundalo ng Ukraine na nakatayo sa may Russian flag sa labas yan ng Goyevo Village Club building. Gayon din makikita ang isang Ukrainian soldier na umaakyat pa sa itaas ng gusali at nilalagay ang kanilang watawat. Sa katatapos na Paris 2024 Olympic Games, muling pinatunayan ng Bombo Radio Philippines ang kanyang husay sa pagbibigay ng dekalidad na sports updates sa tinuturingang the greatest show on earth. Isang espesyal na pasasalamat sa aming 50 dedicated correspondents na nagbigay ng real-time reports. Kasama ng 31 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Star FM upang sigurado may parating sa aming viewers at listeners ang bawat kaganapan sa buong event. Ang inyong pagsisikap at dedikasyon ay tunay na napakahalaga para sa ating kahangahangang atleta na kumatawan sa
sa Pilipinas na may pagmamalaki at kahusayan. Congratulations! Ang inyong laban Dedikasyon. at tagumpay ay nagdala ng karangalan at inspirasyon sa bansa. Mabuhay ang atletang Pilipino! Ang pagpupugay mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Isang araw mga kabumo, bago po ang inasahang pagdating ng mga atleta ho ng Pilipinas na una hong sumabak sa Paris Olympics, kapansin-pansin na yung mga tarpaulin na inilagay at ikinabit ng Manila City Government sa mga lansangan bilang paghahanda po ito dun sa inasahang pagdating nitong si Golden Boy Carlos Yulo at mga delegado ho ng Pilipinas na sumabak sa may Paris Olympics. Etong si Yulo ay ipinanganak at lumaki sa may Malate, Manila, kung saan ginugulho niya malaking bahagi ng kanyang kabataan habang nagsasanay ng gymnastics. Makikita sa mga pangunahing lansangan at mga eskinita sa lungsod ho ng Maynila ang mga larawan nitong si Kaloy na naka-imprenta sa mga ikinabit na tarpaulin. Laman ng mga ito ang pagbati ho ng lungsod ng Maynila sa gold medalist, kasamang mga kataga na mabuhay ka Kaloy, habang makikita rin ang mga katagang anak ng Maynila na nakalimbag sa malalaking letra sa naturang mga tarpaulin. Marami sa mga tarpaulin ay ikinabit po sa mga street lights sa gilid po ng daanan o kung hindi man sa gitna po ng mga kakalsadahan. Una nang sinabi nitong si Manila Mayor Hani Lacuna na magbibigay ito ng hero's welcome kay Kaloy sa kanyang pagbabalik mula sa kasaysayan o makasaysayang Olympics. Itong si Kaloy ay ang kauna-unahang atleta ng Pilipinas na nakasungkit ng 2 gintong medalya sa Olympics. Ayon naman kay Mayor Lacuna, magbibigay din ang City Government ng Maynila ng 2 milyong piso bilang dagdag pabuya sa naturang atleta. Bukas, mga kabombo Star Nation, nakatakda pong dumating sa Pilipinas ang Team Philippines mula sa may Paris. Habang ito ay gagawaran po ng Grand Parade papunta ho sa Malacanang, kung saan ay nakatakda silang harapin at bigyang pagpupugay itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay pa rin po niyan, naghahanda na rin po ang mga Filipino Paralympics sa pagsabak nila sa Paris Paralympics. Nagaganapin din ngayon pong buwan ng Agosto, ilang araw ho yan matapos ang opisyal na pagtatapos ng Paris Olympics o ito hong Olympics 2024. Kahapon ay tuluyan nang bumiyahe mga pambato ho ng Pilipinas papunta doon sa may Paris upang sumabak din sa kanilang nalalapit na laban. Pagdating sa Paris, nakatakda rin ang tuloy-tuloy pong training at ensayo naman ito sa kanilang mga larangan. Ang Team Philippines ay binubuo po nitong sina Ernie Gawilan, Angel May Utom, Gerald Mangliwan, Sandy Asusano, Alain Kiano, Ganapin at Agustina Bantilok. Kasama po ang kanilang mga coaches. Binati naman ng Philippine Sports Commission ang mga naturang atleta. Samantala mga kabombo Star Nation, gaganapin po mula Agosto 28 hanggang Setyembre 8 ng taong 2024 ang Paralympics. Samantala, balik pa tayo sa mga balita dito sa bansa. Ang pagbibigay daw ng proteksyon sa mga consumer, prioridad pa rin yan ng Department of Trade and Industry laban sa mga scammer. Kaugnay niyan, may kabuang pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Nais ng bagong talagang acting secretary ng Department of Trade and Industry na maging malapit sa mga tao ang ahensya. Sinabi ni Acting Trade Secretary Maria Cristina Roque na para matugunan agad ang mga reklamo ng mga consumers ay gumawa ito ng hotline. Dagdag pa niya na kanyang iisa-isahin ang nasabing mga matatanggap na reklamo at kanilang bibigyan ng pansin. I created a complaint hotline, report to sec at dti.gov.ph, which is really in my office. Naglagay ako ng team doon. So lahat ng emails, everyday, chine-check ko. Then binibigay ko ngayon kung kaninong department, and I want it to be acted on ASAP. Kasi kailangan natin ma-address itong mga complaints ng consumer, kailangan natin ma-address yung mga complaints ng tao, needs ng tao, para we can move forward quickly. Kasi hindi tayo makausad unless we really fix itong mga complaints. Tapos dun sa consumer protection, we will really intensify and to make sure that itong mga produkto na binibigay natin o binibenta natin are really compliant with the standard. Layon na nasabing pagiging malapit sa mga consumers ay para lalong lumakas ang business sector.
The Department of Trade and Industry is willing to help everybody, almost everyone who comes to us, and we will do the best that we can to be able to assist the MEs, to be able to assist everyone that needs the help of the Department of Trade and Industry. Kung may passion tayo, or we're good at something, let's pursue it kasi we will never know, we could be the next big thing. Lahat naman ng makikita nyo, kahit mga tycoons ngayon, they were also MSME. Ang daming nag-level up dahil nagpursige sila and natutukan nila yung negosyo nila and yung passion nila. They really pursue their passion. So, we must really, parang sayang naman, we are given this life to live. Let's just give our best. And whatever we do, let's try to achieve perfection or excellence para naman may mapupuntahan tayo. Kasi I'm sure if we do our best, we achieve excellence, I'm so sure aasenso tayo. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Samantala sa karagdagan pang mga balita mga kabombo ka Star Nation, binalikan po ng dalawang mga bagitong mga mambabatas o mga bagitong kongresista itong si Vice President Sara Duterte kaugnay ho ng kanyang mga patutsada sa pagbaha sa may Davao City. Ang tinutukoy ho nitong isa sa mga mambabatas, itong si Tingog Party List Representative Judas Sidre, ay ang naging pahayag po nitong si Senator Senate President Chis Escudero bilang reaksyon sa unang sinabi itong si Vice President Duterte na wala pong flood control master plan ang administrasyong Marcos. Ayon kay Sidre, dapat ay natugunan na ng mga Duterte ang problema sa pagbaha sa Davao City dahil yan sa tagal nila sa pwesto. Ayon naman kay Representative Rodriguez ng One Rider Party List, nasa posisyon itong si Davao City Representative Paulo Duterte na tugunan ang kung anuman yung nangyayari sa flood control fund na napunta sa kanyang distrito. Batay raw ho sa ulat, ang Public Works and Highways Secretary ng administrasyon ng Duterte o administrasyon nitong si dating Pangulong Duterte at ngayon po ay Senator Mark Villar ay nakapaglandaw ng 1,833 mga proyekto at ito ho ay nai-award sa administrasyon ng dating Duterte administration mula 2016 hanggang Hulyo ng taong 2018, yung unang 2 taon po ng naturang administrasyon. O ito ho'y 60 daw na proyekto kada araw ang katumbas. Kasama sa mga proyektong ito ang flood control system, mga kalsada, tulay, mga eskwelahan, irigasyon, mga power at mga water facilities. Samantala, marimpong kinundenan ng mga lider ng Kamara de Representantes ang serye ng wala daw hong basehan at hindi parliamentary na pag-atake nitong si Ronald Bato de la Rosa laban sa mga pamunuan sa pamunuan ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay De La Rosa kasi punterya siya at si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng binuong Quad Committee na mag-iimbestiga sa madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon at illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Etong si De La Rosa, ang hepe po ng Philippine National Police, nang ipinatupad etong war on drugs kung saan libo-libong mga Pilipino ang pinaslang. Sinabi ng senador na kinausap ng mga lider ng Kamara ang ilang aktibo at retiradong pulis upang idiin siya sa extrajudicial killings na taliwas sa katotohanan. Iginiit itong si House Deputy Speaker at Quezon 1st District Representative David Suarez na walang basehan ng mga pahayag nitong si Senator De La Rosa. Paglilinaw pa nito na ang Quad Committee ay hindi iniutos ng pamunuan ng Kamara kundi nabuo sa pamagitan niya ng malakas na pagkakaisa ng mga miyembro na suportado ang mga isinumiting resolusyon sa plenaryo. Ipinunto naman itong si Suarez na ang Quad Committee ay binuo upang mabilis na malaman ang katotohanan sa likod yan ng mga alegasyon. Muling binigyang diin ng kongresista na ang pangunahing layunin ng Quad Committee ay suriin ang mga nakakabahala na kaugnayan o ugnayan po sa pagitan ng extrajudicial killing, illegal na droga at mga Philippine Offshore Gaming Operator, pati na yung pagpapanagot sa mga taong maaari pong nagbigay ng tulong o proteksyon sa mga illegal na gawain ito. Ang Quad Committee na binubuo po ng mga komite ng una, dangerous drugs, public order and safety, human rights and public accounts, ay meron pong plano na anyayahan itong si Senator De La Rosa at itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang makapagbigay ng kanilang mga panig.
Sinabi nitong si Senator De La Rosa na wala siyang balak dumalo sa pagdinig at dapat umanong kilalanin ang interparliamentary courtesy sa pagitan po ng Senado at ng Kamara. Nauna nang nilinaw nitong si Surigao del Sur Representative Robert Ace Berbers na siyang tumatayong chairman ng Dangerous Drugs Panel na ang investigasyon ng Quad Committee ay hindi po gagamitin laban kay De La Rosa o kung hindi man kay Duterte. Iginit pa ng mababatas na pangunahing layunin ng investigasyon ay tuklasin ang sindikato at yaong mga protektor daw na mga ito sa paggawa ng iba't ibang mga krimen. Itinakda ng unang pagdinig ng komite sa Agosto 15. Kasunod po yan ng organizational meeting na isasagawa ngayon pong araw na ito, Agosto 12. Samantalang maglulunsad ang Philippine National Police ng kanilang recalibrated approach o bagong estratehiya para sa kampanya kontra sa iligal na droga. Sa halip na mga sangkot sa droga ang huhulihin, ayon kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil, tutugisin nila ang source o pinanggagalingan ng supply ng iligal na droga. Naniniwala ang hepe ng pambansang pulisya na mas mareresolba daw ang problema sa iligal na droga kung mapuputol ang ugat nito at magiging less bloody pa at hindi magiging marahas ang kampanya kontra sa iligal na droga. Kasama sa bagong estratehiya ang mas pinatindi pang intelligence operations at mas pinalakas na ugnayan ng pulisya sa mga komunidad. Batay sa datos ng Philippine National Police mula Hulyo ng taong 2022 hanggang Hulyo ng taong kasalukuyan, aabot na sa 36.5 billion pesos ang halaga ng mga nasabat na iligal na droga sa mga ikinasa nilang operasyon. Oras natin mga kabumbo, meron na lamang ho tayong 17 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha tayo ng mga dagdag na development, mga kabombo, dyan sa may bahagi po ng Davao City. Patuloy pa rin po yung patutsadahan sa pagitan po ng alkalde po ng Davao at itong Police Regional Office 11 Regional Director, itong si General Torre III. Itong si Davao City Mayor Duterte, tinawag daw na walang modo ang Regional Director ng Police Regional Office number 11. Baki-update po tayo sa pagitan ng Bombo Radio Davao. Tinawag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na fame war o walang modo si PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Inihayag ni Mayor Baste na walang ibang ginawa si Torre simula na matalaga ito sa PRO 11 kung hindi hanggang sa pangharas lamang sa mga tao. Pinapakita lamang umano ni Torre ang totoong ugali nito sa pamamagitan ng gawa-gawang istorya na wala namang katotohanan. Partikular na ang sinasabi nito na dinoktor ang mga blotter entries ng DCPO upang palabasin na walang malalaking krimen na nagaganap sa lungsod ng Davao. Dagdag pa ni Mayor Baste na malinaw na mayroong masamang motibo ay naturang kasilulalingan ni Torre at nakaapekto ito sa kapulisan ng lungsod. Direktang inakusahan ni Mayor Baste si Torre na ginagamit lamang na kasalukuyang Administrasyong Marcos si Torre upang tuluyang pabagsakin ang mga Duterte at siraan ang Davao City. Mariing tinuligsa rin ni Mayor Baste ang tinalagang checkpoint sa tapat mismo ng KOJC compound sa buhangin nitong lungsod na pinamamahalaan ng RMFB ng PRO 11 at ng SWAT team na nakatakip ang mga mukha. Hindi lamang umano ito ang nagdudulot ng takot, kung hindi naging sanhi din ito sa napakabigat na daloy trabiko sa nasabing lugar. Somebody diha sa kuan, if not the president, somebody from his team is doing this to us. Then he should answer. He should do something because people are asking. So if you are the chief executive sa kanasod, then why don't you address the problem? Why are you letting the people suffer? All because you are looking for somebody was a rape case, human trafficking. Gusto nila nga gusto nila nga ma-divert ang attention sa tao. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Odessa Nietes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.
Ang lungsod naman ng Pasig doon sa Iloilo ay sinailalim na sa state of calamity dahil sa dengue outbreak. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Isinailalim na sa state of calamity ang Pasig City sa Iloilo dahil sa dengue outbreak. Napaglalaman ang Pasig City ay component city ng lalawigan ng Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Pasig City Mayor Attorney Stephen Palmares, sinabi nito na 44 sa 51 mga barangay sa lungsod ang nakapagtala ng mataas na kaso ng dengue. Dahil dito napagpasahan ng Pasig City Council na magpasa ng resolusyon na nagdedeklara sa lungsod sa state of calamity kung saan ang calamity fund ay gagamitin para makabili ng mga dengue kits at iba pang makinarya na panlaban sa malamok na nagiging sanhi ng dengue. Ayon kay Palmares, nagsimulang tumaas ang dengue cases sa gitna ng tag-ulan. Patuloy naman ang paalala ng alkalde sa publiko na isagawa ang forest strategy laban sa dengue, ang search and destroy breeding places, secure self-protection, seek early consultation at support fogging or spraying in hotspot areas, partikular ngayong tag-ulan. Upon consultation and upon the approval of the City Council of Pasig, we have declared Pasig City under the state of calamity as determined ng ating City Health Office na may outbreak na tayo ng dengue dito sa City of Pasig. So before anything else, we have to declare the city under the state of calamity so that we could mobilize especially the financial aspect and some of our logistics to combat the spread of dengue in the City of Pasig. Si Pasig City Mayor Attorney Stephen Palmares. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Samantala mga kabombo, yung kapulisan daw, mayroon na pong person of interest dun sa pagnanakaw sa dalawang jewelry shop sa may Cebu City. Maalala po ninyo na binigyan po ang mga kapulisan noon ng ilang mga oras para resolbahin ang naturahong pagnanakaw. Makibalita ho tayo at update mula sa may Bombo Radio Cebu. Natukoy na ang mga posibleng suspect o person of interest ng Cebu City Police sa ilalim ng Special Investigation Task Group o SITG sa isinasagawang investigasyon sa pag-hold up ng dalawang jewelry store sa Calderon Street, Barangay Ermita sa Cebu City noong Agosto 8, 2024. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu, kay Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay na siyang Deputy Director for Operations ng Cebu City Police Office at kasalukuyang tagapagsalita ng SITG kung saan ibinahagi nito na mayroong magandang pag-usad sa investigasyon sa nasabing insidente. Bukod dito, ang bilang ng mga sospek ay hindi bababa sa 6 na katao base sa CCTV camera at mga nakasaksi sa pangyayari. Habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon, may bagong personalidad na lumitaw na pagtutuunan ng pansin ng pulisya. Pero nilinaw niya na nangangalap pa sila ng mga ebidensya para palakasin ang kanilang kaso na isasampa sa mga susunod na araw. Sinikap hindi lamang ng pulisya sa syudad kundi maging buong Central Visayas para matukoy ang mga sospek sa pamamagitan ng mahigpit na pagbabantay sa lahat ng entry at exit points sa Cebu. Now we're still pursuing our investigation. Though we have PLIs already and we already have as well valuable evidence that we are working on. We cannot rush into the filing of the case tomorrow since as the hours unfold, we have valuable information coming in as we speak. So we cannot also discount the value of this information coming in as it might also strengthen our case further. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang Deputy City Director for Operations ng Cebu City Police Office. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ang US Coast Guard naman at Australian Forces nakisa sa search and rescue training sa Legazpi City. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radio Legazpi. Nakisa ang US Coast Guard at Australian Forces sa isinagawang search and rescue training na pinangunahan niya ng Legazpi Search and Rescue Dog Detection Organization.
Kabilang pa sa mga dumalong sa naturang aktibidad ang K9 unit ng Philippine Air Force, Philippine Navy, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police Explosive Ordnance Disposal K9 unit at iba pang mga stakeholders. Ayon kay Legazpi City Veterinarian Dr. Manny Estepona sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, nagbigay ng rekomendasyon ng US Coast Guard sa mas mabisang paraan ng pag-rescue sa panahon ng kalamidad. Inaasahan na magpapalakas ang naturang aktibidad para sa disaster preparedness and resiliency ng lungsod ng Legazpi. Anya, malaking tulong sa pagsasalba ng buhay ng mga tao sa panahon ng sakuna ang mga aso na nagsasailalim sa training. Ayon pa kay Estepona, nakabilang siya sa mga nag-donate ng mga aso na isasailalim sa disaster response training na papangunahan naman ng Philippine Air Force. The US Coast Guard and Philippine Air Force K9 handler, sila po ang nagbigay na correct po, so dapat i-correct, and yes, we were encouraged to continue on this noble mission to save lives, protect properties, and lalong-lalo na ang disaster is just around us. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maalala ho ninyo mga kabambo yung una pong yugto ng takbo para sa West Philippine Sea. Ginanap po ito sa Metro Manila. Yung pangalawa, ginanap dyan sa may Cebu City kahapon. Maki-update po tayo sa pamagitan po ng Star FM Cebu. Doon ho sa bilang daw ho ng mga nakisa at naging bahagi po ng takbo para sa West Philippine Sea. Mahigit daw 2,000 katao ho ito. May update ang Star FM Cebu. Umabot sa mahigit 2,000 runners ang nakiisa sa ikalawang bahagi ng takbo para sa West Philippine Sea kahapon, Agosto 11 nitong lungsod ng Cebu. Layon pa ng aktibidad na suportahan ang panawagan para sa pagsugpo sa paglaganap ng maling impormasyon tungkol sa West Philippine Sea at muling pagsiklab ng pagiging makabayan sa mga Pilipino. Lumahok sa advocacy run ang mga uniform personnel mula sa iba't ibang ahensya na pinangunahan ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariala. Ang mga runners ay lumahok sa 4 na kategorya, kabilang ang 16K, 10K, 5K at 2K. Sa kanyang mensahe, nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat si Tariala sa lahat ng mga lumahok. Nagpapakita lang anya ito na ang laban sa West Philippine Sea ay tinitindigan ng lahat mula Luzon hanggang Visayas. Idinagdag pa nito na ang maagang pagising para tumakbo ay pagpapakita lang din ng suporta at isang paraan na rin ng pagtulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tindigan at suportahan ang laban sa West Philippine Sea. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating mga kababayan dito sa Cebu. This just goes to show na ang ating pong laban sa West Philippine Sea ay tinitindigan natin lahat mula Luzon hanggang Visayas. Alam ko po kung gaano kahirap para sa ating lahat na gumising na madaling araw at tumakbo rito. At ito po ay pagpapakita lamang ng pagsuporta ng ating mga kababayan dito sa Cebu sa pagtulong sa ating Pangulong Bongbong Marcos na tindigan at suportahan ang laban natin sa West Philippine Sea. Ulitin ko po, tandaan po natin na ang yaman ng West Philippine Sea ay para sa Pilipino. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iba't ibang ahensya naman patuloy ang panawagan ng tulong para yan sa naganap na oil spill. Kaugnay niyan, may report pa ang Star FM Manila. Patuloy pa rin ang panawagan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, gayon din ng bawat organisasyon upang makatugon sa naganap na oil spill sa lumubog na MTRK Terra Nova at MTRK Jason Bradley sa Bataan. Ayon sa report, umabot na rin ang oil spill sa katubigan ng Hagonoy, Bulacan, humigit kumulang 4 na kilometro mula sa baybay nito. Isinailalim na rin ang Bataan sa panibagong state of calamity dahil sa oil spill dulot ng MTRK Terra Nova at MTRK Jason Bradley na lubhang mapanganib sa iba't ibang aquatic resources. Isa ang college instructor na si Jeffrey Lobos mula sa Bulacan na nagpaabot ng kanyang call for action sa pamamagitan ng paghihikayat sa bawat barbershops at salon sa probinsya tulad ng Pampanga at Bulacan upang i-donate na ang kanilang nagupit na buhok.
Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa social work professor, ito ang unang pagkakataon na siya ay gumawa ng hakbangin sa kalagitnaan ng isang environmental crisis. Ngayon ko lang po siya sinimulan. Ito na pala yung mismong nangyayari sa Bataan at yung ibang mga kalapit na areas dito sa province ng Bulacan. Ayon pa sa profesor, bukod sa coconut husk, dapat bigyang pansin rin ang benepisyo ng buhok na makakatulong sa paglinis ng mga langis sa karagatan ng Bataan. May panawagan naman ito sa publiko at sa mga nais pang tumulong sa kanilang hair donation drive. I encourage everyone po, instead na itapon po natin yung ating mga pinagupitang buhok, pwede natin na siyang idiretso sa mga drop-off points. Kailangan po namin ng mas maraming katuwang, lalo na in terms of transportations, in terms of collections, and in terms of the logistic na tinatawag po. We need help po talaga ng bawat isa. Yan ang ulat mula dito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, medyo maselan po yung nilalaman po ng susunod po natin balita. Meron pong mag-asawang senior ang patay sa nangyari pong sunog sa kanila pong sariling bahay. Maki-update po tayo doon ho sa may bahagi ng Mindanao sa pamagitan po ng Bombo Radio General Santos. Patuloy ang ginagawang investigasyon sa nangyaring sunog sa Purok Malipayon, San Isidro, Barangay Lagaw nitong lungsod ng General Santos. Ayon kay Fire Officer 3 Lester John Nunez ng General Santos City Fire Station, kasalukuyang inaalam pa nila kung ano ang naging sanhi ng sunog na naging sanhi ng pagkamatay ng dalawang mag-asawang senior citizen at isa ang sugatan. Kinilala ang mag-asawa na mga biktima na sina Aurora Damaso, 79 years old at David Damaso, 76 years old at pawang residente ng nabanggit na lugar. Habang ang sugatan naman ay nakilala na si John Ray Damaso na kanilang adopted child na kasalukuyang nasa ospital. Dagdag pa ni FO3 Nunez na posibleng hindi na nagawang nakalabas pa ng dalawang matanda sa kadahilan ng ito ay nasuffocate sa biglang pagkasunog ng kanilang bahay. Nung dumating yung ating responding team, yung sunog is nasa fully developed phase na siya. So meaning lahat ng mga object na nandoon sa loob ay umaapoy na. Alamin pa natin kung meron bang intentional na may intent ba na sunugin talaga yung bahay nila or accidental. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mary Claro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago po ang ating Orasyo Emperata mga kabombo Caster Nation, nais muli namin kayong imbitahan na maliban po sa News Center Makati, maaari din po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ninyong sundan ang ating pong Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging ang ating Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station. Diyan ho sa may, o dito ho sa may bahagi po ng Luzon, like diyan sa may Northern Luzon, pwede po ninyong sundan ang ating Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Bombo Radio Baguio at diyan sa may Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, maaari yung tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Emperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders.
For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagkapangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton dugang sining mga balita pagid may kantanan sa sining nagluntad sining enkwentro sa tunga sang Philippine Army kag ginapayag mga katapo sang terorista nga grupo nga New People's Army. Dito yan sa may barangay Aglunok sa may banwasang Kalinog. Ang information naton nga ti isa sa mga himata partikularmente ining bata ni Boy Bosque nga si Brian Bosque tayan lang kuno nga kug-o ng isa ka katapo sang Philippine Army kay nagkuha siya sang Laragway sang lawas sining napatay nga personalidad di pathag diri sa Philippine Army kamahin kuno ini sang ila siniiya nga trabaho kay lakip ini sa dokumentasyon. Yari ang dugang nga balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Kin at hagdres ang Philippine Army nga ila personnel no ang nakabais ni Brian Bosque sa may puneraria sa may banwasang Kalinog, Iloilo. Ini matapos nga claim gani kahapon ni Brian Bosque anay ini siya nga spokesperson sa Bayan Panay nga ti ang isa diri sa napatay nga ginatudlo katapo sa New People's Army amo ang iya sining amay no nga si Aurelio Bosque o kon kilala sa pangalan nga Boy Bosque Bobocham kung sa din kahapon ti sa pagpadulong ni Brian Bosque nga nag-react ini siya kung nga kuno nga gin-picturean siya sang lalaki nga ara sa area kag wala nakasuksok sang ID at the same time wala naman nakasuksok sa iya sining uniforme no so dito nga nag-react ang matungdan kag naka-mention man sa gani nga agin manduan to ang pulis nga tidak ko na siya kay do hindi siya being authorized nga mag-picture da no nga ara sa area kag at the same time nga nagakasubo sa natabo sa ila sini karon nga amay so sa ulihi amo to ang senaryo nga daw na atagan man siya sang gin-explikar sang Kalinog PNP nga naga-picture da amo ang mga katapo sang Philippine Army Bobocham at the same time gin-confirmar madri sa aton ni Lieutenant Colonel J.J. Habines ang spokesperson sang 3rd Infantry Division Philippine Army nga ila personnel ang ining nakabais sang nasambit karon nga natungdan pahayag sang Philippine Army nga may aragi man sila nga gin-assign nga personnel agod nga magkuha sa nga picture sa pamilya sang napatay kag hindi lang
si Brian Bosque kundi tanan nga pamilya nga naga-claim sa ila sini nga mata ang ginakuhaan man sang litrato bilang part sang ila sini nga trabaho o kon part sang ila sini nga documentation, no, nga may ara sila nga hawid ra nga ang inang individual ang nag-claim sa sining mga lawas sa ginapatihan New People's Army nga napatay sa enkwentro sa may Banwa sa Kalinog, Iloilo. So hindi lang dili kay ang pagkuha sa Laragway, Bombo Jomar sa kadaber kundi pati sa nag-claim nga pamilya ginakuhaan man Laragway. Yes. Tanan nga naga-claim ang naga-claim dira sa ila sini ka bangkay ang ginakuhaan sang picture for documentation amo nang gin-explicar diri sang Philippine Army Bumbuchamp, no. So nag-refuse man sa bulig ang pamilya Bosque nga gin-provide sa Philippine Army. Diri Bumbuchamp kay Urato Tiget Plastar magluwas sa burial assistance kag financial assistance nga gina-provide man sa gobyerno. Nag-offer man sila sa transportation assistance. Kung sa dinti alin sa may punerarya akon malayo imo sini nga balay, so available ang ila sini nga mga serbisyo agod nga ti mapalabot kag madulong pauli ang ining mga lawas sa ila sini nga mata pauli sa ila sini tagsa ka mga puloy-an Bumbuchamp sa aton sini nga mga kabombo. Ti ang sa sining natabo suno kay Colonel DJ Havines part no sa ila sini ka documentation kag way man sang iban sini katuyo agod nga ti magamit Manila sa ila sini nga mga report ra nga ti ang ining mga individual kay akon mag-claim sang imo sini nga alawas ra karon sa imo sini pamilya so validate para sa Philippine Army, no, basi kubla ko do naga pa kuno lang na kag-claim kag sila balikan. So mas mayo nga ti may mga documentation sila nga ti pamatud-an nga tingin ang individual ang nagkanto diri kag claim ang bangkay sa sining ginapatihan sa New People's Army Bumbuchamp. Alright, kapahin sang pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Havines, spokesperson sa 3rd ID Philippine Army. Ang nakakadto is 3. Ang 2 wala pa, but then na-inform na sila sa 12 ID. We were expecting them yesterday, but they were not able to come back. Subong aga makakadto ang pamilya sa 2 pa. Sino sir ang 2 way pa makakatuan da? Si Rangguso at si Sabares. Yun nga ang pamilya kuno gado samtang on the way do nagbalik kuno sila sir. Wala kita may information nga natabo na mo sila nga pakadto na sila kaya ang last kay istoryahan ay sang 12 ID sa pamilya ni Danguso at si Sabares makadto sila sa may punerarya, no. But then, by initial conversation sang 12 ID sa ila, confirm man nila nga ang napatay sa parinti nila. Kag ang 2 na-confirm man sang mga former rebels naton kahapon. So nung matabo sila after nga makatuan sa pamilya, ito novel ni sila, sir? Mahatag sila ng mga valid information, valid identification, proving parintigin ba nila ang napatay. After sang autopsy, medical report, i-turn over naton sa family ang bangkay. Ang mga ang may mga bulig nga gina-offer kita, no, ina kung i-accept nila. Yes, insakto na, no. In fact, pagkadtong kagapon ni Brian Bosque dito sa Punerarya, our troops from 12 ID offered, no, assistance, but hindi sila ginaisurya, no. Niyara pa ganito hambal nga daw si Brian dito, no, daw may akto no pugon pa niyang isa ka sundalo naton dito, but we are verifying that report, no, kung sakto man na namo giba na natabo. But then amo na ang aton nga tinutuyo, no, nga ang family, we will be able to help them through, of course, sa aton nga mga LGU, sa aton nga provincial government, kag sa aton nga mga local and national government agencies like the SWD, no, para matagan sila sang financial assistance, burial assistance, para diskan na gamay makabulig kita sa family.
Kung information kapon kay nagpalabot man di sang statement si Boske, doon nakita niya kunong isa to ka individual nga naga-pro picture sir, tapos duway kuno sang ID kag do di sa blamay identify nga katapos sa militar amo to nga do nag-react siya to do. Ano may personnel gimanta nga do ginasay na mag-picture sir? May mga tropa kita dito nga nagbantay, no? Nag-assist sa family. No? Siyempre may mga kita personnel dito nga nagakuha ba sa pictures for our documentation also, no? Hindi lang because he is Brian Boske, but because ginakuhaan naton pictures ang mga family na nagakadto dito nga naga-claim, no? For our part also and for our documentation din. Okay. So siguro do may wala pagin sindanay, no? Balaan mo man si Brian Boske, di ba? So, siguro, very, siya, nga ginakuhaan sa picture, diba? So, very alok sa siguro pagkuhaan siya. But then, this just is OP sa part sa mga tao dito, nga kuhaan picture, ang mga family nga nag-claim, no? It's, as I've said, part lang nasa ngamon ng documentation. Okay. Ano nga mga bulig kanta ni sir ang i-offer naton, if ever kung i-accept nila? May mga ginahatag, no? Ang burial assistance coming from the provincial government, may financial assistance coming from the SWD, no? And of course, we could extend transportation assistance, no? Pwede natin sila mabuligan, pero sa Antique, medyo layo, no? We could offer transportation sa ila, no? Para i-transport, i-biyahe, no? Ang mga bangkay pagkakadto sa Antique, kung sasabihin man ang gusto nila. I see. Okay. Si Lieutenant Colonel J.J. Havines ang spokesperson dere sang tiway man galito ya sila nga gin single out o kung naging hungod kagin tumod nga sila lang tukuan sa Laragway tanan man galito nga nag-claim kay kabahin sang trabaho sa Philippine Army ni tinga mga akigin si Mr. Busquiao, although naintindihan ta ang iya sining iyang pangalisod sa kamatayon sa iya sining amay, pero ti kung amo nang matuod ang istorya nga nabato naton nga ti jutayan niya lang kugo ng isa ka personnel tido ini mangguro insakto o galing may kakulangan man sa bahin sa personnel nga to nga bisan sino mangguro magasuspitso sa iya nga kung sa ano yaman to iya nga sa isang kapuslanan gamiton kayo why siya naka-uniforme, why man siya sa identification ipakita. Pero ti sunod sa Philippine Army ila adto personnel, pero sa sunod kung may mga kasubong sini himuon taman nga opisyal ang tanan nga hulag sang katapos sa Philippine Army nga kung may magkuha dira sa Laragway nga gina-claim sang pamilya ti nang mga naka-uniforme para nga dula taning mga pagpangduwa-duwa, Joms? Siya mo na ang isa to sa obserbarad ti solihido na patagan man to si Brian Boske ngati ang ining nasambit karon nga persona ang katapo sang Philippine Army kay ti that time pag-abot to sang mga lawas to ti may mga agin deploy man to sila nga mga intel operatives mo na kita mo kisa ani ibang skill dalan yung tungko nagaluab lang doon yung malad lang ang mga army at aboting amuning iban na nakita na dito sa area kag tigin duwa-duwahan maproteksyon ga doon na ano man na plastar man to kag ginpathagban sa sambit karon nga natungdan ang the rest sini nang na-mention ng duwa gali ni ka mga bangkay dere ang way pagin katuan sa ila sining pamilya kay ang ilalanta do subong aga kay kahapon way madayon bobotsam kay information nato nga do isa kunok pamilya nga nag kadto sa Baycalinog do ay madayon kay do nag change mind kuno mo to nagbalik tigin pamangkot adre si Lieutenant Colonel Havines adwa man sa sang information kaya ang ilan si di kinobra ginapabalo sa pamilya kag tanan na reach out na ni ang ilan si di may mata nga i-claim ang lawas ti subong kuno gidalantaw nga makatuan sa punerarya kag ma-claim kag tagaan sang resente man nga haya ang ilan si di nga pamilya amo ning na-mention nga si Armando Rogelio Samares alias Nene Kulot
Wa pa ni sa man nag-claim to nga pamilya niya ang amo na siyang gintumo diri nga mo ni ang expert, no? Bomb expert nga nagahimo sa mga improvised explosive device kag ini siya ang may kanutanan man sa pila ka pang-atake, no? Way back November 2005 kung sa dito siyang tanan ka mga soldado ang nabuhian sa kabuhi dito sa may Karatagan, Banwa sang Kalinog. At the same time amo man din sa may Haliway kag Lambunaw, no? Dito sa may Pughanan bla sa 2022 kung sa dito involved rin ang 12IB nga mga tropa. Lakip man sa way pa na-claim amo ning si Romulo Iturriaga Gangoso alias Karigan, no? More or less mga 60 years old, taga Dumaraw, Capiz, kagini siya ang ginatumod nga mataas ang rangko kay commanding officer ini siya sa Regional Headquarters Force adtong 2019, pero sa 2023 agin designate lang ini siya nga membro na lang bangod sa iya sining balatian sining nga gina suprer bumutsam abo nang kun makita naton sa sining mga lawas sila do tama gay kaniwang, no? Especially ining si Romulo Iturriaga Gangoso o kon kilala kay Karigan bumutsam. May balatian o kon gutom? Kisaga to kalman balatian mo kon gutom ka mo. Sabagay. Anyway, thank you, Jobs. So imansin niya, no? Latest development kung wala para at least kamabalaan ta kung tigayon na ginman sa pamilya ni McClaim ang ilan sining mga lawas. Update lang dira sa pagpakalagad sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Lagat-lagaton taning mga balita pagid sa aton sini nga pagpangalagad kay subong adlaw. Lunes, no? Nakabatsyag sa pagpugok sa mga pasahero dito sa may area sa Mohon Terminal. Ibaloon tani karon sa aton sini mga kabumbo kay ti nagtaas kuno ang numero sa pasahero. Subong nga tuig ikumpara mo sa nakaligad sini nga tuig. Ang pamangkot si Andre Banwa, grabe, naggulpiada lang nagdamo ang tawo. Subong nga tuig, ano plastada ang sitwasyon, nagdamong estudyante. Ikumpara ni mo sang subong nga tuig kag sa nakaligad sini nga tuig. O kung wala lang mantisipar ini ang volume sang pasahero o kung kulang ang unit sang mga transport cooperative. I-check kanay naton sitwasyon kagayna sa may Mohon Terminal with the Bombo Pauline na Piliora kag kumakaingagaw karon ti check taman si Bombo Sol Binyas payag karon sang Iloilo City Traffic Management Unit dire sa aton sini mga kabumbo kay humalin pa sang nagliligad sini matinuig. No? Basta gani Lunes ang aga, ekspektaron tanan na nga madamo ang volume sang pasahero. Kay ti first day of the week, pagbalik sa klase, pagbalik sa opisina, naturalmente madamo sini ang sakay sa mga di pampasahero sini nga salakyan or di mga minibus. Kaya ang iban siniti Sabado Domingo nagpauli sa ila sini nga mga kabanwanan ti damo gin man ang numero sang mga pasahero sa aton sini nga mga kabumbo magbalik sila sa eskwela o magbalik sa trabaho. Check ta si Bombo Pauline siya sini nga follow-up report. Sa report please gamin. Bombo Cham nagpubok-tubong nga adlaw ang pasahero particularly sa may Mohon Terminal kag sa pag-interview naton kay Junior Thornton, controller ni siya sa Mohon Terminal nga nagsugod pugok ang pasahero las 7 tubtob las 8 sang aga kag ginabulobanta mga isa ka gatos ning nagapila sa bahin sang minibus kag sa bahin naman niya sang traditional jeepney madamo maning nagpugok ang mga pasahero kag didto man diri may mga estudyante ni kiti Lunes na adlaw balilik di sila halin sa kaprobinsyahanan bisang Iloilo kag dugang kadira ang mga empleyado nga nagapadulong man sa siyudad ng Iloilo kag suno pa sa kay Thornton nga magpadayon pa ini bukas
Martes nga adlaw kay sa mga nakaligad nga semana amo man sining sitwasyon kag dugang paniya nga kalabanan sa distrito sa Mandurriao ged ang nagapanguna nga rason nga nagakos ini sa mga laba nga pila sa pasahero bangod kay grabe man didto ang traffic sa Bombo Cham. May iban po gani nga mga pasahero nga mga estudyante kag kung sa diin nagtuad sila nga hambal nila temprano pa ini sila kuno para sa second period. Yari bala Bombo Cham ang interview naton kay Junior Thornton, controller dito sa Maymohon Terminal. Ang kada Lunes ma'am amo gina siya matabo ni sa mo kay traffic sa Mandurriao amo ginadepindehan namon di kaya bugotan ng traffic sa Mandurriao. Diya mo nang pag-abot ng salakyan ko dito makatrasado gid. Pero natipan ko man sila tanan na sakay ko man sila. Ngano kaya ni sila? Hindi man kita mga 10 minutes lang ang lakad. Ang mga 7. Tugtoban no. At yung mga 8. Tawhay na subong tawhay na. Banta ko mga almost 100. Kada Lunes, Martes naman amugin ang matabo. Pero pag Merkulis sa Sunday, wala na siya. Kaya sa isat naman ta. Yung mga estudyante, puli naman na. Wala na siya. Ang sa aton mga kabombo, si Junior Thornton, controller dito sa Maymohon Terminal, kag dugang pabombo chamte, mag-abot naman ni ang Biyernes, kag Sabado dito naman ni kapugok ang mga pasahero dito sa Maymohon Terminal. Tig-alabot or tig-alabot. Amo ni Bla, kung sa mga haling ka sa mga banwa-banwa, ti kag dira ang imo sini iya nga planaugan sa may Mohon Terminal sa distrito sang Arevalo, kung saan pablado na Bombo Pauline mo nga Lunes, Martes, tsakto na ang bali Sir Junior, Lunes, Martes, pasulod sa city, kag Biyernes, Sabado, pagwa naman sila. Dira na nagapugok ang numero sang mga pasahero. Balana ni halin sang una pa sa aton sinima kabumbo, way gid sang adjustment nga natabo. Amo na gani Bombo Cham kagina mga alas 9 didto takna sang aga apisarabi nga nagminar-minar naman ang mga pasahero pero may makita Japon kita no nga mga iban nga mga commuters nga nagapila Japon apisar nga alas 9 na sang aga. Early pa sila sa second period. Early pa sila kuno Bombo Cham para sa second period suno sa mga estudyante naton nga nakita didto. Amo ning problema Bombo Pauline kiti siyempre kita tanan na-experiensyahan ta ang iban gina-experiensya ni nila ang kabuhi isang estudyante hilabi pa kon sa Brubanwa ikaw naga-pauli ginaano mo na mo gina-antisipar mo na bla kag ginaisip mo naman na ang tsimpo, sitwasyon, ti aga ka pa mabugtaw, kagahon pa lang bugtaw ka na. No, para nga makahimos ka, timprano ka pa makaabot dito iya sa may terminal para nga makatimprano ikaw pakanto sa syudad sang Iloilo kag pakanto sa imo sini iya nga bulutuan. Ti pag-abot mo to, hindi man lang ikaw nagapaminsar nga dapat aga pa ka damo-damo kamo sina. Ang 5 to 10 minutes, dako na iyang usik sa tsimpo para sa mga estudyante kag kalabanan sini sa ila, early pagidman sa second period kung amo sina magpadayon ng sitwasyon ta. Thank you so much, Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Dumitilio Puliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gina Bombo Pau sa bahin karon sang kasugpon sini nga report. No, i-check tang linya ni Bombo Marisol Binyas. Rejoin the report niya kaya Iloilo City Traffic Management Unit padayon ko ng collaboration sa mga transport cooperative para makater ang nagtaas nga numero sang pasahero subong nga tuig. Check ta si Bombo Marisol Binyas sa iya sini nga follow-up report. Sol, sa report please come in. Yes, Bombo Cham, padayon sa gihapon diri ang collaboration kag operation sang Iloilo City Traffic Management Unit sa mga transport cooperatives diri sa bahin sang Iloilo para makater man ining pagtaas iya sang pasahero subong nga pagbukas sang klase. Sa interview naton diri kay retired Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic Management Unit,
aminado ini nga sa ila obserbasyon subong Bombocha may paghinay sa subong no sa trapiko abi ilabi na kon rush hour mga inadlaw nga Lunes, Biyernes dira sa diin ginasite yaman diri nga mga nakita abi nga rason amo ining construction utilities o kon padayon bala sa pag-ubra sang pila diri ka mga utilities sa nagkalain-lain man nga area diri sa may syudad sang Iloilo kag ining pagdoble sang volume sang mga salakyan kon rush hour. Sunod diri kay retired Colonel Garbanzos nga nakaabot man sa ila talatapan ining pagpugok, malawig nga pilay abi taghulat sa mga nagkalain-lain diri nga mga terminals ilabi na diri halin sa may Mohon, sa may Ceres Terminal o kun dira sa may Tagbak kag overall sa pihak nga tiamo ni ang mga feedback abi nga nabaton nila masiling niya nga sa gihapon manageable ang situation sang trapiko diri iya sa may syudad sang Iloilo kag tiamo na gani sa nasiling na niya nga padayon ang ila sini nga coordination, collaboration sa nagkalain-lain man nga mga transport cooperatives diri sa may Iloilo bag-o nagbukas ang klase kag didto nila no sa Gintunan abi kag naghatag man sang pila ka mga suggestion nga makatigayon sang matayuyon nga traffic diri iya sa may Iloilo kon partikularmente diri sa pagpasulod sang mga salakyan sa may syudad sang Iloilo kag isa pagid sa mga na-observe diri no sang natunggan nga kuno hindi masunod ang ining dispatching area ilabi na bala sa mga terminals paghatag diri sang mga car passes sa mga first towns nga mga units pero bangod abi sa volume kuno ginasite niya gid diri nga bangod sa volume sang pasahero kag wala sang mga alternate route abi nga ginatudlo kon amo ning isa sa mga ginatudlo rason nga adu mahinay gid ang hulag sang trapiko. Pero do aware naman ini sila kuno Bombocha ngati ang mga pasahero abi nagalikaw man or amo na gani gintas para niya man diri nga ang mga pasahero may ara man sang mga ways para malikawan ining mga rush hour ilabi na ang iban diri nagabalik na lang kun Sunday para di na magdugang abi sa bulyada man sang mga pasahero kun Lunes nga adlaw nga mong ginatumod nga may pinakamadamo gid abi nga numero sang pasahero kag sa ila man nga bahin sa ila nga talatapan nagpadugang gani sila diri sang 30 ka mga traffic enforcers para ibaylo diri sa mga pila ka mga gin-terminate nila nga mga traffic enforcers sang damlag lang diri Bombocham. Sa dugang bala nga payag aton ipabati ang aton nang interview kay retired Colonel Uldarico Garbanzos. Sige ni ang aton nga coordination no, sa aton nga transport co-op. Before pa niya sa mga klase, sige na kita sinisang collaborate sa ila para nga matuntan kag makasuggest no kung paanong anong pagaymoon para sa matayuyon kag ano ang traffic sa syudad kag paano makater ining aton nga mga pasahero nga expectedly magadamo no because nga tinag-opening ang aton nga mga klase. Ining mga ano na to no mga collaboration sa atong transport co-op nag-ano man no sige kag ang mga dispatching nila kung isa hindi nila ini masunod may mga paghatag sa mga karpas na ton sa first town no pero sa recurring din man nga mga scenario is may mga areas di makita nga ano ni may tungod sang volume kag wala na sang other nga alternate route so amo ni nga may paghilay or may pagpugok sa aton na trapiko. Oo. Sir bali ano ni sir may mahatag kita nga percentage abi nga posible nasubong pagtaas sang mga pasahero diri sa may city subong nga tuig kumpara last year. Wala kita nakakandak sang ginatawag naton ini nga traffic count no. And for sure ang aton nga mga pasahero, mga estudyante nagabase lang ini no sa aton mga posting maybe sa social media or nagapamati man sa aton nga mga main medias. That is why nga ini sila ginalikawan na nila ang rush hour sa Lunes no. So ang iban ni for sure sa Domingo pa lang nagapasudad na ini sila kag proceed na sa ilang mga boarding houses no? Amo na ang nagakatabo no so
ang hindi natunod termi. Subong sir may gindugang ka mga traffic enforcers pag diin ni sir if may ara kag naa. Ang ato na tuloy ng mga traffic enforcers, may mga bag-o kita sinadira, though staggered abing pag-anoin, pero mga more than 30 na yun. This is a replacement ang gin-terminate natin ng mga enforcers. And isa sa mga na ginobra pa rin natin sa the other week, na ginduwa na natin ini ka sektor ang Haro. Ang bali sector B na yun, gin-separate na natin na. And tiya mo na yung mga priority areas para mahapos ang pag-supervise ang mga Nabatian dire bombot sa mga kabahin sang ato nang interview kay retired Colonel Uldarico Garbanzos. All right, thank you, Sol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kita, Bombo Marisol Binyas. Sa tagsa ka local government unit, isa sa mga challenges amo iya ang pag-manage sang traffic. No? Kag bangod man gani nga mayara pagin sumong sa mga development katulad sa public utility or public transportation modernization program sa aton sini nga mga kabombo, naka-epekto man ina sa pag-manage karon sang traffic. Diri sa bahin niya bisang syudad sa Iloilo. Kung makita nato ng sitwasyon, damo sa pasahero nga nagahulat nga makasakay. The common sense will tell you, no, sa aton sini mga kabombo, nga kulang ang ila sini nga salakyan. Kulang ang salakyan sang mga pasahero. Amo na ang isa sa mga rason kung nga pugok dira kagay na ang mga commuter sa bahin iya sang Mohon Terminal. Kung kulang ang unit, kung kulang ang salakyan, kay sino ini katungdanan? Katungdanan ini sang mga kooperatiba man sa aton sini nga mga kabumbo. Siguro basi kung mahatagan man sa nagakigo kapag tamod, kay hindi man lang ni problema sang nagligad sin nga tuig. Bisan way pa sang modernization gani sa aton sini nga mga kabumbo, na eksperyensyahan ta naman ining nasambit sini nga kakulang sang salakyan. Ti dapat may mga adjustment kita diri badwa. Sa aton sini mga kabumbo, kay tiyang ginaserbisyuan naton diri mga estudyante, mga empleyado nga nagapanikasugman nga makalabot sa ila sini nga destinasyon sa mas temprano pa. Ting iban sini gani guro iya nagaliro-liro pang paminsaron kay bangod nga tuyo pa ugaling kiti nagtingwa man nga makatimprano para nga hindi malate sa ila sini iya nga klase, hindi malate sa ila sini nga trabaho. Manami man pamatian nga padayon ang collaboration, padayon ang cooperation. Pero ti isa kalawigon sang cooperation kag collaboration daw same situation. Ang katabo sa gyapon sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti mas maayo siguro iyang pautukan pagid sa aton sini mga opisyales. Kabalo kita nakaitsindigid sang lubos ang mga yara karon sa transport cooperative, kag nahangpan naman sa bahin karon iya sa Iloilo City Traffic Management Unit sa aton sini nga mga kabumbo kung ano ang ila sini nga dapat tahimuon. Kulabo sa ginaton sini nga tsimpo kay may mga hilikoton pa kita, standby na sa City Hall in action. Magasunod sini ang block time program kaupod sa kay former board member Manny Galliar. Pagasundan man inigilayon sang kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibamot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. Ang
pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sa nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone.
emergency light kagiban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. City Hall in action. Mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyar. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa 1:41 sang kahaponanon. Kamusta mga suki naton sa kanginan? Mga maukod naton nga tagpalabati diri sa ato sini palatutunan City Hall in Action. Kamusta kamunta ng tanan? Siguro nakapanyaga ng tanan, busogin sa panyaga ang 180 ka mga barangays diri sa siyudad sang Iloilo. Sa mga barangay opisyalis naton, kamusta kamuda? Sa mga Blue Angels ni Mayor Triñas kag ni Indairesa Triñas, sa mga Uswag Scholars, kamusta kamundira? Sa mga kautoran naton sa tanan nga public market diri sa syudad sang Iloilo, madali na lang baguman ang inyo sining matahom nga public market. May second floor daw mall. Kag pinasay, kag bantog ini mga kabyanan. Natunli diri sa pungsod sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan ang syudad sang Iloilo, ang katahom sang public market mga kabyanan. Nga gintingwan gid ni Mayor Jerry Triñas nga mapatahom gid kag mabutang sinsakto ang aton sini mga vendors sa sulod sang mga tindahan para makapanindaman ang mga kautoran naton diri sa syudad sang Iloilo sang malimpyo kag manami kag matahom nga mga public market diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Sa piyak yang gabayin subong yang adlaw Lunes nga edisyon sa aton sini palatutunan Agosto 12 na. Agosto 12 na mga kabyanan. Lunes ng edisyon sa ato sini palatutunan. Nagapamati kamo diri sa Bombo Radio Iloilo. Live kita sa Bombo Radio Iloilo mga kabyanan. Sa tanan nga mga viewers naton sa bilog nga kalibutan. Kamusta kamutan ng tanan dira? Inyo ginapamatian mga kabyanan ang City Hall in action. Padayon ang kauswagan sa syudad. Let us continue to rise. Siyudad sang Iloilo, upod kay Inday Raisa Triñas, ang aton masunod nga congresswoman diri sa siyudad sang Iloilo. Change is coming. Diri sa siyudad sang Iloilo mga kabyan, dali na gid lang. Kag upod man kay Mayor Jerry Triñas, kag kagagawad Miguel Triñas,
upod kita sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo, Oswag, Iloilo, rise and shine, rise up. Padayon ang pagsuporta kay Inday Raisa Triñas sa pagka Congresswoman mga kabyanan. Sa piyak yang gabain sa panabuton nga Agosto 23 sa wala pa makapalista nga mga partners mga kabyanan adri sa syudad sing Iloilo may pagaywaton nga mass wedding adri sa Iloilo City Hall. Coordinate lang kay Kagawad Miguel Triñas mga kabyanan. Ining programa pinagi kay Kagawad Miguel Triñas kag sumungman kay Inday Raisa Triñas kag kay Mayor Jerry Triñas kon sa nagligad nga mga tinuig mga kabyanan nagabayad kamo sa pagpakasal sang 1,500 subong iya libre ang pagkasal sa palaboton iya ikaduha na ning pagpatigayon sang mass wedding sa Agosto 23 mga kabyanan. Libre sa ito naging payag, way problema, way kamo gasto sa 5. Muni ang kabayin sang public service mga kabyanan ni Inday Raisa Triñas kag Kagawad Miguel Triñas. Madamo pa ni ang mga program platform of government nga magkilinabo diri sa syudad sing Iloilo. Kung ara nagid sa pwesto mga kabyanan si Inday Raisa Triñas kag mainit naging katama ang pag-abi-abi sa mga pumuluyo mga kabyanan. Diri sa syudad sang Iloilo kadto si Inday Raisa sa barangay ginakos sa mga kauturan naton. Gasinggitan ang mga kauturan naton nga ang masunod nga congresswoman diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Tilapit na lang ang filing sang Certificate of Candidacy kung si Jose Oktobre 1 hasta Oktobre 8. Duhagin lamang mga kabyanan ang requisitos sa pa-substitusyon kung mapatay ang kandidato o kung ma-disqualify ang isa ka kandidato. Sobra na lang mga isa ka bulan kag tunga siguro halin subong filing na sang Certificate of Candidacy kompleto na dugay na nakomplito ang line-up ni Inday Raisa Triñas down to councilors ang grupo ni Inday Raisa Triñas humana mga kabyanan. Alawagon ta na karon sa diling lamang madugay ang mga way punaw nga mga kandidato mga kabyanan. Doay man sila kontra doay man ni kontra ang ining line-up ni Inday Raisa Triñas bilang Congresswoman, Mayor Triñas, Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag 12 ka mga konsyales mga kabyanan. Ang arena humana dugay na, no? Sa subong pa lang, why sila kontra? Kag pihak nga kampo mga kabyanan, ayawan nakapangita. Kamupod sila, daw igis may upod. Nagapakita lang ni sang ilang kainaan mga kabyanan. Kung ako sila, katuan mo na presidente to, kag magpapuwit na lang para wagat gusto. Hindi pa magubang record. Kay klaro, sanag pa sa bulan, ang kadalagan mga kabyanan sang grupo ni Inday Raisa Triñas. Si Inday Raisa Triñas, Congresswoman. Ang balanta na lugang mga kabyanan, diri sa ito hindi palatutunan, kag ang aton sini nga mag-line up karon sa dili lang mga madugay ni Inday Raisa Triñas ang 12 ka mga konsyales aton nina pagalawagon. Yari sa aton nga linya mga kabyanan. Naka-standby si punong barangay Lolita Maprangala mga kabyanan sang barangay Kalumpang, distrito sang Mulo. Ang ining Kalumpang mga kabyanan dugay na ni nga barangay mga kabyanan nga pinakadamo nga botante sa 180 ka barangay diri syudad sing Iloilo. Ang barangay Kalumpang sa pagpamuno sa mapisan, maalam kag way nakakaperde sa eleksyon si punong barangay Lolita Maprangala. Hello Kap, good afternoon. Live ko subong sa Bombo Radio. Upon mo si Manny Galyar, Kap.
May nga po sa katapos ang Bombo Radio na binagit sa kay Manny. Kag siya na palamati sa aton nga sa sininga programa sa subong hapon. I see. Ikapila mo na ni nga term gani kap? Bali, nakatapos ko sa una ko nga term sang 1997 up to 2010. Tapos nagkagawad ako for 2 terms, kag sa subong nagbalik ako bilang punong barangay. I see. Nagkagawad 2 term, no? Pagkagawad mo, number 1 kay Gapon. Yes, oo. Number 1 ako for 2 terms. 2 ka term, no? Tapos, nagbalik ka sa barangay kapitan naman, first term mo subong. First term ko subong. I see. Ang duha mo to kagawad mo, sarama ka number 1 sa to. Ang si kagawad Uyanan? Hindi. Kundi nagbarangay kagawad ka pa, duha ka term? Yes, oo. Sang duha mo ka term, lunsay ka tanan number 1 sa ikaduha mo nga pagdagan. Yes, Bombo Manny. Okay. Number 1. Okay. Butsing nga ti palangga gini mo isang mga pumuluyo sa barangay Kalumpang, no? Now, mo man nagila pa salamatan ta. Now, nagpakigangot kita sa imo da kay manti nakabaton kita sa report nga imo pagsuportar ara gid kay Inday Raisa Triñas, kay Mayor Triñas kay siya nga grupo. How's that punong barangay maprangala? Matuod din na, ginatinguan gid namon diri sa pumuluyo sang barangay Kalumpang nga matagan gid namon sang maayo nga resulta ang para sa linyada ni sa Team Uswag ni Mayor Triñas. Now, mga pila ang butante da sa imo nga barangay kapitan kay kabalo ko da mo ning pinakadamo alin sang una nga butante sa sinta barangay diri syudad sing Iloilo kapitan. Sa naligad nga barangay election, ang total number of registered voter namon is 8,566. Sa subong nagasabangod sang intensive campaign namon nga sa mga registration naton, naglabot na kami guro mga 9,000 plus na. Mga 9,000 plus basikon total ay pamamatapos na, no? Ang mga 9,000 na. Hindi kita katag sang konkreto nga figures, bangod nga ongoing pang registration. May madamo pag sa barangay mo nang way pa-rehistro kapitan? Yes, mayara pa kay kung nag-stricto kami subong since nga ongoing ang registration, wala kita na ga-issue sang barangay clearance kung hindi sila na makapa-registered. So, base malabot pa mo 10,000 guro da? At amo ginatarget na to. Amo ginataso nga nag-skate na sang nagliga, nagpa-schedule kita sa taga-Comelec, sang nga dirigit sa Kalumpang, nag-conduct sang registration. Nakakuha kami do around mga 400 plus ba na nakapa-register. I see. Now, sunod sa imo, nga ara kagid, suporta gid kay Inday Raisa, kay Mayor Triñas, kay sini mga grupo, ano nang kampanya nyo da street voting gid? Possible street voting gid ang ginaano namon, ang gana campaign ko para sa akong mga pumuluyo. I see. How about sa imo sini nga mga councilors? Pila gini kabilog ni 8, no? Oo. 7 lang. 7 lang. Isa ka iske, no? Oo. Okay. Sa 7 mo ka councilors kag isa ka iske, kamusta ang ila sini panindugan? At sa konseho, bali ang 4 ang ka-barangay council, ang barangay kagawad ang ara sa amon sa Team Uswag. Tapos ang ako nga barangay treasurer, barangay secretary, kamo staff ko ti ari sa amon tanan support. I see. But sing anon kung 4 lang ang 3 pisik. Ang sa 3 sa pihak. I see. Okay. Meaning majority gidya sang mga barangay gagawad mo ara sa imo kay manti may konsehal ka pa da kag may sekretary ka pa. How about ang iske? Ang iske naton isara man sa Uswag tanan, ara sila man tanan suporta sa Team Uswag, especially kay Ma'am Raisa. Okay. Now, mamagot sa imo nga gusto nyo gid nga suportahan si Inday Raisa kag grupo ni Inday Raisa ni Mayor Triñas kagawad punong barangay Maprangala.
Yes. Ara gid nga mga suporta sa Team Uswag kay sa especially sa grupo ni Ma'am Raisa sa matag ako sang mga rasones. Oo, sige. Kung nga nagara kami dira kay nga ever since maski sang ako pa ang punong barangay, si Mayor Triñas ara gid gyapon nagasuporta sa amon. Sa Barangay Kalumpang wala gid siya nagapabaya tanan nga mga proyekto sa mga pribiliyo ara man sa Barangay Kalumpang. Especially sa Subong nga Kimpo ang amon subong mga proyekto then priority gid sa gintagaan gid nga sang action ni Mayor Triñas sa Ma'am Raisa sang ara gid ang pagsuporta ni Ma'am Raisa para sa sang amon nga mga problema sa nga ang amon nga gusto gid sa council nga makapatindog kami dialysis center. Yes nga ara na nabudgetan na sang 5 million. 5 million. Amon nga 5 million na naka-budget na ara na siya about to be implemented na siya. So kung maamo gali humana gid ang inyo sini dialysis center, may ga-operate na gid. Wala nang may budget pa lang, ara nang budget, approve ng budget. Ara nang ang ila na lang ilaguro nga program of works na lang ara na inaano na. Kay wala man problema sa duta. Ay si. Bago ka taong gali, no? Sa bagay ti hindi man ang imong nga barangay ang may dialysis center, no? I-check na din nga sa sunod na nga programa diri kung pila ka bilog ni din sa siyudad sang Iloilo, no? Sa Estimawa na may ara magani, no? Oo. So, alam mo na kung gintinuan tagid. So, why pa na maumpisa na kung naumpisa na? Wala pa, pero daw nasa nabalaan ko basi mga next month. Kaya ang ginitong tagid anay ang duta bla para wala problema. So, dako ning bulig sa imo sining mga constituent sa imo sining barangay. Now, ang mabaton yung mga pasyente sini, pwede man ngalin sa ibang barangay? Kung ma-cater naman, kung wala man lang sa sa amon niya, pero siyempre priority ko yung akong pumuluyo eh. Pero kung may available, malanga kag kung pwede maka-cater, why not na makabulig man kita sa iban? Matahom ni nga programa, no? Ni Mayor Triñas. Ang ining dialysis center kay masadugid ka mahal. Magpa-dialysis ka. No? Yes. Nabudlayan ka ng pinaka-mga naton nga mga pasyente, mga kabyanan. Masado, gid ka mahal, ti, kung mag 2 times a day, 3 times a day, 2 times a day, mag 2 times a week, kada karubaw, Diyos ko, porsanto, ubuson yung kwarta, nimo, sini, no? So, nami, gid ni nga programa, ni Mayor Triñas, ni Diresa Triñas, ng city government, ang ining dialysis center, kay kadamo nga mga barangay, no? Ang may amo sini, no, kag tingwan ta ni sa sunod nga palatutunan ta sa sunod nga programa ta kudin pagid nga mga barangay diri syudad sing Iloilo. So isa na dialysis center na pagid nga mga benepisyo ang imo nakuha dira kay Mayor Triñas kay Diresa. Ang aton nga ECCD ang daycare center with study hub. With study hub na siya daw para sa East Baluarte. Naka-attend ako sa pag-blessing, which nga sa blessing pa lang to, nag-ano na si Ma'am Raisa sa akon nga patindugan niya man ang Kalumpang. Which nga ginaprobahan man dayon ni Mayor. I see. So buong ara na siya may budget na sa 15 million, kagi ara na mga next month man, ara naman siya. About to be implemented naman. Ang ining kwan, ano ganitong project siling mo? Ang ECCD, about the daycare with study hub na siya sa babaw, bali, second floor. May two-story na siya. Two-story, no? Daycare. So, para ni sa kabataan, kag iban pagiday, may istabayan mga nanay da? Oo, member sila. I see. Now, ang daycare center, pilang budget ya? 15 million. 15? Oo. Bawas ka na ko. 15 kay 15 na siya kay pero daw 10 daw gindugangan kay daw may idugang pagid na da nga para mapanami gid bala. Dengan dom ni Mayor nga matagaan gid sang maayo nga ang aton nga mga kabataan diri sa damo nga kabataan sa zone 1 nga makater gid bala. Nga matagan sang maayo nga edukasyon. Pila gani kasuna na da by the way, Kap? 9 zone. 9 zone, no? Muna kung nga kadamo sa mga butantida, no? So, ay naman sa iba niyang handom si Mayor Triñas, si Diresa Triñas, nga mo matagaan sang insakto nga serbisyo
ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Matagaan sang maayo nga serbisyo sang syudad. Ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, ang tanan nga kayuhan, ang tanan na isipan na halos tanan kung pwede pa lang nga masarangan ni Mayor Triñas kag sa syudad sang Iloilo kag ninday sa Triñas kag sa mga barangay konsyal himuon gid nila. Ano pa mo be, no? Kinahanglan serbisyo ka todo-todo pero sa Mayor Triñas hindi bala kapitan. Correct yun Nakita ka na ginayata na mo na ang gina-campaign ko gidi sa akong nga mga pumuluyo nga sino pa ang ibutang naton nga ang nagaulikid lang halin sang una sa barangay Kalumpang si Mayor Jerry Triñas. So amo na niya hambal ko sa ila mo na niya time nga makabawi man ta kay madamo pagid nga mga proyekto ang mga tabo sa barangay Kalumpang. Ang especially ang mga problema namon sa drainage, ang concreting sa mga road tinalis subong mayatag pagid si Mayor sa amon nga budget nga 4 million para sa concreting of roads namon kag sa mga ang problema talang kung kaisa ang bangod may mga ang duta bala hindi iya ka government pero ara na subong gina-facilitate naton ang mga deed of donation or deed of usufruct. I see. Now, ang inyo barangay hall, kamusta? Ang barangay hall namon okay man pero amo na nagpumisa si Ma'am Raisa basi mga nakon matagaan kami sang amo nang pangayo namon nga maka third floor kami sa amon nga barangay hall kay bangod nga kadamo nagid black ko sa mga bisita nga nagakadto sa barangay nga which hindi namo ko sa maakomodar bangod nga nagdutok bala. So ti matuman gid by 2025. Amo ning ang kadamo sang tawo to da magi kada sa Kalumpang kadamo sang tawo gida no? Nagariping-iping mga pila ka mga household na da balay? Mga sobra 2,000. Sobra 2,000, no? Household Now, mamanggot kita sa imo may mga maluwas sa imo abing mga barangay kagawad, iski muda, kag imo sining nga mamangkot ta kun may ara mandira nga mga uswag scholar sa imo sining barangay. Yes, madam, may 52 ko subo nga uswag scholar 52. nga natigayon, oo. Ang Blue Angels na kon is 98. 98, no? Oo. 98. Oo, ang amon nga mga Jabar sa mga sobrang 100 man. I see. Kung Jabar sang city na? Oo, sa city na. I see. Kung namogli mo sa namong leader da? Ang leader ko is around mga 490. Madamo pagli sa din ganine sa kay Rilan punong barangay Rilan Herbias bla Kompanya Sentral. Siyempre damo kasi dako ya barangay ko compared sa kay Caprilan. I see. Pila to kani mga Blue Angels mo? 98. Bisan mga 400 leaders tanan bisan makadala lang sila sang taga pulo-pulo sini tag 20 bilog nga mga tao da. Dako nagtama bansyon ni Dere sa na da ka grupo yagle. Siyempre mo gina-target naton. Now kap dali na lang ang filing ng certificate of candidacy. Mga kulang-kulang gamay no, mga isa ka bulan kag tunga kaya ang filing sa palabuton iyang palabuton nga Oktubre 1 hasta sa 8 no. Nanong pagtatyar mo sang pumuluyo dira sa imo sini na sakupan nga barangay. Kung subong abing eleksyon. Subong. Ano lipitan ni sir kay may turbo. Ano to liwat sir? Sling ko, dali na lang ang filing sa certificate of candidacy kung COC sa Oktubre 1 kag 8, no? Kung eleksyon nun, subong nano ang pagbasa nimo sa mga pumuluyo dira sa barangay? 100% kita na? Ati madaog yan tinuswag Hindi lang guro nga madaog nga gamay-gamay lang banse, masiko na nako sa nga banse? Ati kanon matingwaong tagi mo dako kay subong nakita man napaintindi tagi sa pumuluyo nga ang tanan nga proyekto subong iya gidaya ni Mayor Triñas kag di Ma'am Raisa Triñas. I see.
Okay. Wala man iban nga kandidato di nga may nagkapatindog sang amo ni nga sa dako nga pinakadako na mga barangay kay luwas man ang kay si Mayor malang kay ang grupo. Daway magani bati ang iban guro da? Daway mabati ang iban da kundi sino na da hasta subo kani daway pambalik kung sino kontra nila. Oo, wala gid ya iti, wala naman tani naintindihan man na guro nila Siyempre, kung sino nagatag proyekto para sa pumuluyo, dila kaya oo, natural Natural. Amo bilang kinaya. punong barangay. Kung sino makatag benepisyo, dati amo na Oo, diba? siyempre ang ako ya, as punong barangay, ginapter tayo ang kayuan para sa pumuluyo mo. Oo. Wait. Kung sino nagatag kayuan, wala lang yaan ta na. Siyempre, ang imo ya, as barangay kapitan, as punong barangay, sang barangay Kalumpang, yang gusto mo man kayuan sa mga pumuluyo. Dira, kayuan sa mga barangay, di ba? Oh, yes So, kung kayuan sa barangay mo, di ka pa ba makanto, kung di kay Mayor Triñas, kay Dereza Triñas, kasi grupo niya, di ba? Oo. Kag ever since, kung ano ginapangayo, takay Mayor, ara man gyapon. Oo, way man kapin kakulang si Mayor sa inyo na. Kumuna na siling tabla, Kapitan, nga basta masarangan lang ni Mayor Triñas sa siyudad, sa Iloilo. Ang kinahanglan nun sa mga barangay, hatag na yan Mayor Triñas, di ba? Oo. Pinakita ito naman na. Oo. I see. So daw, alang-alang ng aton nga panahon, Ged, no? Kagadamo na makita sa pamangkot sa imo. Da kumplito naman ng aton nga pamangkot sa imo. Antes kita magtakop, ano ang mahambal mo sa mga pumuluyo mo dira sa Barangay Kalumpang, diri sa sintot-sinta mga barangay, diri siyudad sing Iloilo, ano maambal mo sa ilatanan? Ang maambal ko lang yan sa Ilaya nga ako ang gina-after lang ang pribileyo kag ang benepisyo sa aton nga pumuluyo ng mga proyekto. So kung sino ang nagaulikid para sa pumuluyo, dito kami dito kita masuporta. Alalan ta masuporta sa wala nagabulig sa barangay. Ang mula na yang makita naton kung ano man ang mga benepisyo, ang mga proyekto nga nahimo sa administrasyon ni Mayor Triñas. Nakita ta naman subong ang syudad sang Iloilo. So kung mahimo na sa syudad sang Iloilo, himuon man na ni Mayor ang aluson pala nga kung masarangan, himuon niya man na sa kada barangay na kung ano ang kinanglanon sa mga kada barangay, especially sa mga pumuluyo, himuon man na sang ni Mayor kag sang uswag team. Insakto. Now, nakatapusan galing nga mangkot sa imo, Kapitan, no? Ang distrito sang Molo, 25 barangays, di ba? Yes, yes. Out of 25 barangays, daw tanan nga mga barangay opisales, daw aragid sa grupo ni Inday Reza kag ni Mayor Triñas, di ba? Yes, Aha. So, salamat, Kid, Kapitan, no? Sa imo sining mga matinggas nga mga tinaga sa pagsuportar kay Inday Reza Triñas, kay Mayor Triñas, kay Kagawan Miguel Triñas, kag tanan nga mga grupo ni Inday Reza Triñas. Salamat, Kid, Kapitan. Mapranghala. Okay, ululupod kita sa pag-uswag sa syudad sa Iloilo. Thank you. Upod kita sa pag-uswag sa syudad sa Iloilo. City Hall in action. Upod sa kay punong barangay Lolita Mapranghala. Amak mo mga 400 ka mga leaders. Dito iya sa Barangay Kalumpang. Mayo lang kung tag 1,000, 2,000 lang ang mga butante ito, bro. Masobra 9,000. Subong palang mga kabiyanan. Way pa matapos ang registration. Base malabot pa sila sang 10,000 ang ina nga barangay mga kabiyanan. Tiambot ko din ko puluton iban sini. Kaya daw yung nabati ang ining mga grupo ni Inday Reza Triñas dogo das kasta ni. Kag ining mga grupo ya si Inday Reza Triñas, ang ulo nila sini daw freezer. Kaya mati mabugnaw ang ila sini nga balatyagon mga kabiyanan. Yari ay ilawagon ta ang mga linyada ni Inday Reza Triñas. Of course, for Congressman, Congresswoman Inday Reza Triñas. Dali na lang ang pagbago diri syudad sa Iloilo mga kabiyanan. Laban-laban gid kung magamoning sitwasyon, bugto na liog sa kibato. Tapos na ang boxing mga kabiyanan diri sa syudad sa Iloilo.
Kag ang aton nga mayor, of course, ang nagpatahom gid sang syudad sang Iloilo mga kabiyanan, ang madamo sa mga binuligan diri sa syudad sang Iloilo. Maluwas kay Inday Reza Triñas, si Mayor Jerry Triñas mga kabiyanan. Halin sang una nga congressman pa si Mayor Triñas, way untat ang pagbulig sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Way na sang iban mga kabiyanan. Nga tinutuyo ang grupo ni Inday Reza kay ni Mayor Triñas kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, kundi ang kayuhan gid lamang, kaayuhan sang tagsa ka barangay diri sa syudad sa Iloilo. Si Mayor Triñas, si Inday Reza Triñas, may ginatawag nga political will. Lantaan nyo bla kung ano kalanabo, ano bla itsura sa syudad sa Iloilo mga kabiyanan. Diin nga syudad sa Pilipinas ang makita ta nga mayara nga dialysis center. Pila ka mga barangay sa sunod nga pagpangalaga ta kay lawagon tani kunin nga mga barangay may dialysis center. Hindi ta makita ni sa iban nga syudad. Abi tudlo nyo kung denda diri lang sa syudad sa Iloilo mga kabiyanan, kita mo ang kapisa ni Mayor Triñas sa munang siling niya, no? Siling sakon. Kinlan bakas lang ta. Ang kayuhan lang sa mga pumuluyo sa syudad amo lang nang imuunta. Puno lang alam panahon tao, no? Kang nagligad kintaw-taw taman ng mga councilors ni. Subong daw lang alang daw dita naman ng basa. Sa sunod na lang guro. Kuwait pa gani matikap ang halong sa mga kauturan naton. Ang pagsaka sang COVID infections diri mga kabiyanan sa syudad sa Iloilo. Mayara na ginapatay. Tingwanta sa sunod nga pagpagalagan naton nga may interview ang aton City Health Officer. Mayo na kay siyagin makasaysay si Doktora Annabel Tang mga kabiyanan sa syudad sa Iloilo. Lang na ginaton panahon diri sa aton sini panatutunan. Na may pakunta ni kay may pila pa kita ka nagkalinap diri sa aton, pero lang ginaton nga panahon ang inyo alagad si former board member Manny Galyar ay shall return sa Lunes nga adlaw. Ginatami on sa happy birthday si Pare Chawoy Cho saulog sa iyas ni kadlawan ika-65. Mayong hapon sa inyo nga tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Mutiil, suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano kanamit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatuga sang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome back. Diri sa kahapon lamang program on a beautiful Monday, August 12, 2024. How's your Monday? So far, kumusta naman ang inyong Lunes, ang inyong mga goals for the day? Halfway na kita. As always, I say, no, do not be desperate, do not be discouraged. Kung do medyo malayo-layo pa, 20%, 30% pa lang kamo, you still have the rest of the day, the remaining time of the day, para mag-catch up, no? So, keep on smiling. Kaya yan. Cheer up. Sa sininga hapon, balik kita sa pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw, ng mga kasaysayan, ang aton dira nga mga suki, mga regulars diri sa KLP, ba nagagata gid ang utok. Kay kadamo sa mga ma-recall nga mga beautiful stories kay ilagidayon nga gina-share diri sa kahapon lamang program. Good afternoon gid dira sa inyo tanan. Lolo Dencho, good afternoon gid paayo. And to the rest of the KLP lovers, mayong hapon gid sa inyo. Thank you again for being there and being with me. Sa mga suki man naton dira nga iban, sa mga newbies nga wala pa naka-share diri sa KLP, maybe this is the time for you to shine. Ang inyong mga ginapakatago nga mga istorya dira ipagwa na. Who knows, amo na ang makapadaog sa inyo sa 1,000 ka pesos nga premyo kag maka atubangay kita diri para nga maka-interview ako sa inyo. So sa inyo nga mga istorya, paki-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginsulat ninyo, isulod na sa envelope, and then bisan wala envelope gani okay na, no? Padala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na aton nga song for you this afternoon on a Monday from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao. Someday when I am king. Mayong hapon. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend.
I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, our fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign. Someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign. Someday when I am queen. Someday when I am king and you will be queen. Or Sole, someday when I am queen and you will be king. 26 minutes after 2 o'clock, let's start enjoying beautiful stories. Teresa, KLP making request for today, Sinong Muning, sa 4th District. Dearest Tita Regine. Sa liwat maayong hapon sa tanan ng mga classmates ko sa KLP. Labinigid sa imo, Tita Reg. Pero bago ko sigura ng story ko, kumustahon ko anay ang mga urig nimo nga mga maukod na tagpadala. Subong abi, kanday Lolo Dencio, Lola Amparing, student mom, kag Nanay Del. Alive and kicking ang mga ini. Si Nanay Del, madali kami sini magkakita ay kay isa lang kami kabanwa diri sa Zaraga. Kay permila ako yara dira sa festival sa fiesta diri sa Banwa sang Zaraga. Kay permi ako nagaupod sa anak ko. Kay permigid siya may parte sa mga okasyon sa mga Banwa kay isa siya ka teacher dira sa high school. Kung kay isa, siya ang nagabasa sang synopsis ng ilang nga tribo. Kag naga-coach man siya sa mga athletes nga mga estudyante. Tita Reg, hining story ko, parte sa amon nga pagpangaluyag sa amon nga mga asawa, Risa Jani. Kay sa ilimnan, kung maubos ng amon sumsuman, ang amo naman nga mga inagihan sa itong mga wala pa kami asawa. Kay nagsinugiray kami kung paano namon o kung ano ang amon inughambal sa amon ginapangaluyagan parte sa paghigugma. Di ko anay kung wala na isumsuman na muna ni. Joke lang. Unahon ka anay ang kay Tony. Si Tony may ginapangaluyagan nga tawgon ta lang kay Dina. Si Dina matahuman nga dalaga sa ilang nga barangay nga malayo-layo sa Banwa. Sa laktod nga istorya, mga duha na katuig ang pagpangaluyag ni Tony pero wala gid siya makanitlang parte sa paghigugma kay Dina. Kay kung nagapadulong na siya sa balay ni Dina, dayon iban-iban na ang ginahambal niya
ang parte sa pagsinungayay sang karabaw, muna ang ginasugid niya. Pero isa sa to ka bes, sa nagabayo sila sang humay, samtang ginatahop ni Dina ang bugas, o ginaagaw ni Tony ang kararaw kag magsiling, ay, ulaon ko ini karon. Di ang siling naman ni Dina, ayawan ikaw kabayo, ulaon mo man lang. Ang siling naman ni Tony, kung hindi mo ako paghangdoon, ulaon ko gid ina karon. Ang sabat sa babae, oo na lang para hindi mo maula ang bugas. Kag sa ulihi, nagpakasal na sila. Aba, kasimple mo lang gali, no? Threat lang nga ulaon ang bugas. Anyway, kagang masunod, iya naman nga tagulan naton kay Ali. Si Ali, nagbakasyon dito sa Mindanao, sa iya tiyo, kag natabuan man, nga didto ang hinablos sang asawa sang tiyo ni Ali, kag diri nagkilalahay ang duha. Kag permi lang nagapabati-bati si Ali sa dalaga. Isa sa to kagabi, kay malapit lang ang kwarto sang babae, nga tawgon lang naton kay Luz. Sang tungang gabi na, hinabuyan ni Ali sang iya habol si Luz sa iya kwarto. Pero wala lang magdugay, binalik ni Luz ang habol ni Ali sa iya kwarto. Kag naghimulungon si Ali nga hindi niya ako pagbatunon. Pero sa masunod nga gabi, liwat naman nga ginhabuyan sang habol si Luz. Pero wala na niya pag-ibalik kay Ali. Dayon naghimulungon si Ali nga ay salamat, ginbato na niya ako. Kag sang aga pagid, ginbalik ni Luz ang habol ni Ali kag magsiling, siguro may anghit yad tong habol mo. Kay sang primero tama gid kabaho, pero sang ikaduha ginahamutan na ako. Hindi anay pagkuhaa, kay labhan ko pa. Kasi laktod nga istorya, pagpauli nila diri sa Iloilo, nagpakasal na sila. Wow. Ang ikatatlo nga upod namon sa among nga ilimnan, tawgon ta lang kay Norbing. Ini si Norbing, upod kami sini nga nagaharana kung may mga dalaga nga pangayaw. Kagnangaya siya sa akon sang ideya kung paano tana makapabutyag sa iya nga paghigugma sa iya nga best friend nga girl. Kay basi maglain ang buot sang babae kung magpabutyag siya sang paghigugma. Kag ako naman ginhambalan nga ini ang imo nga himuon. Wow, mayo ka gigili mag-advise. So pamasyaran mo siya, bas, kagyari ang himuon mo ay. Hambalon mo siya nga mangayo ikaw sang bulig sa iya, parte sa ginapangaluyagan mo kung mabuligan niya ikaw sa babae nga igadulong mo sa altar. Kag sundal lang ining inughambal mo, boss. Kag sang aga, ginpamasyaran ni Norbing ang babae nga tawgon lang naton kay Elza. Kag ang hambal ni Norbing kay Elza nga pwede mo ako nga buligan sa problema ko. Sabat ni Elsa nga ano gid ang problema mo haw? Basta ikaw ang tanan himuon ko, basta masarangan ko lang. Ay tuod ka? Siling ni Norbing. Yari, kung buligan mo gid man ako, may babae ako nga ginapakamahal, kag handa ako nga ipakasal siya kung batunon niya ako. Ang pamangkot naman ni Elsa, nga gwapa gid na siya haw? Oo do pre-preho gid sa imo. Gani buwas, agyon ta ikaw diri sa aga pa. Oo kay nagsiling na ako sa imo nga buligan ta gid ikaw. Hambal ni Elsa. Apang masinulubon ang sabat sang dalaga. Kag sa lakton nga istorya, aga pa nagkadto na si Norbing sa balay sang babae nga pinukaw lang sang iya nga iloy. Kag naghambal si Norbing, siling niya, ready ka na? Namutikan ni Norbing nga daw nagapalamarok ang mata ni Elsa. Sabat ni Elsa, oo Dayon ginambala ni Norbing nga magpagwapa gid siya bago sila maghalin.
Kag sa makatapos ilis, kag makapamulbo si Elsa, dayon ginsilingan ni Norbing si Elsa, nga magbalik anay sa espeho. Kag lantawon ang hitsura niya, kung guwapa na siya. Pero ginpamangkot ni Norbing, kung sino ang nakita niya sa espeho. Kag ang duga nga hambal ni Norbing kay Elsa, nga ang nakita mo kaina sa espeho, amo ina, ang babae nga ginapakamahal ko. Diskarte. Dayon nagtulog gid ang luha ni Elsa kag maghapos kay Norbing kag magsiling. Sa una wala ka gid magsiling nga may pagtamod ka sa akon, gipaantos mo pa ako. Ay te, kay nung muning tanang story wala man. Bala ninyo, 4 kami nga nagainom, syempre, may akon man. Yari bala, umpisahan ko. 1962. Masadyang amon nga sityo lang gani, pero permian na si Honorable Governor Conrado Norada diri sa amon kada fiesta. Kay siya ang nagadayaw sa amon nga hara sa kada koronasyon. Kay isa siya ka orador. Kagdamo ang iya istorya sadto sang may hiligay nun pa nga balasahon sadto nga mga tinuig. May nakilala ako nga daligita kay sweet 16 palang tana. 16 anyos ang edad niya, ako tanang mga 19 anyos na nga soltero. Kag namutikan ko nga may crush na siya sa akon. Kag diri nagsugod ang amon mahirop nga pagtamdanay. Sa pagpadayon ko, bispiras gid sadto sa amon, kag madamo na ang nagabinayle, kag ginasabay ko gihapon ang amo nga dalaga nga tawgon ta lang kay Gertie. Kag sang malapit na ang tungang gabi, samtang nga nagasaot kami, ginabalan ko siya nga ma-request ako music nga ang lyrics sini ginapatuhoy kuwid sa iya ang masunod nga sonata. Ang siling niya, nga ano to ang gin-request mo, how? Siling ko pa matii lang karon. Kag pagtukar sang sound system, ara na, ang ina, ang ginahutik sang kasing-kasing ko para sa imo. Kay nagtukar na ang Teenage Señorita. Ang lyrics, Teenage Señorita, I love you so my love will be yours till forever, and I will never be untrue. My love belongs to you, my señorita. Kag pagkatapos gid sa among nga sonata, nagsiling naman siya, ako naman ang ma-request para man ina sa imo. Pamatii man ina karon. Kag pagkaligad sa pila ka sonata, siya naman ang nag-request. Ang siling niya sa akon, ang sunod sina, akon ginapatuhoy gid sa imo. Kag nagtukar na ang iyatana nga gin-request. Wishing It Was You ni Connie Francis. Ang lyrics, tomorrow when I'm walking down the aisle and just remember when I say I do in my heart, I'll be wishing it was you. Kaghutik ko sa iya, ang wish mo comes true. Kag nagtugma gid nga chorus sini amo ini. You listened to all of these stories, but you didn't listen to my side. Kaysa no sa una ko nga sulat, pag-abot ko gid halin ako sa Negros, may mga istorya na sa akon nga may bago na siya nga nobyo. Sa amo nga bahin, natubla gid ako. Kaysang pag-abot ko, wala siya sa ilabalay, kay nagpauli siya sa Dumangas. Kag sa ikatlo nga adlaw, nag-abot siya, kaginsukmaan ko siya dayon. Nga wala gid ako pulo pamangkot, kun nga kag kun bala, ginisla na niya ako. Dayon ginprangka ko siya, kung sino sa amon nga duha ang ginapasulabi niya, kag ginapatuhuyan sang putli nga gugma. Madugay nga wala siya makasabad. Apang nagatulo na ang mga luha sa iya mata, kag magsiling. Kung hindi ita ikaw pinasulabi, nga amo upod-upod pa ako sa imo, kung diin mo ako dalon. Sa pagpadayon ko, kung hindi ka mo swerte nga magdayunay, mangita gid sa mga kabangdanan. Pero, pagkasal namon sa napangasawa ko,
nagkadto siya. Pero wala gid siya magpakigkita sa akon. Kay ginhagad na niya si mama niya nga mapauli na sila. So sa mga nakaagi man pangaluyag, abi magsulat man kamo sa sininga programa ni Tita Regine ang kahapon lamang, ang tagsulat nung muning sang 4th District, and may God bless us all. Bao nang muning, mayo kagin magalit mag-advise, no? Kung parte sa paghigugma, di atong gin-advisean mo to, bao, nakuha niya gid. Ang ginapakalangit niya nga best friend niya. Di, sino wala ang nag-advise, kung ano nung himuon, syempre ikaw, di ba? Kakasadya mo sa mga istorya, sang duha pagid ang ato, nga imo nga mga friends sa ilimnan. Di, nagdala yun na gid, as in, amo na nakasimple, no? Pero ikaw nga manami nga mag-advise, ang imo nga una nga ginpalangga, wala ka mo nagdayon na nga duha. But you found your true love in the person of your wife. Damuning salamat gid ha sa mga ginapang share mo diri sa aton. May mga kalingawan kita diri sa kahapon lamang program. Bangod sa imo kapisan nga maghalukay sa imo nga memorya sa mga nagliligad kag isulat para sa KLP. So salamat gid and God bless you also. It is now 40 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga 2:46 in the afternoon. Next letter is from Inby. My dearest Tita Regine. Good afternoon to all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially sa Imutita, sa mga fellow KLP lovers and listeners. Tita Regina, ka-video call kami ni Ruby last Sunday, my class valedictorian in 1980. Nagpamangkutan na isang nga batch kung nakaabot ako pag-attend sa ilang grand alumni homecoming, amo to nga nag-follow up siya through video call. Pero, why ako maka-attend, tita, kaya hindi ko na kaya ang magbiyahe. Nadumduman ko ipasakop sa KLP, the story of Ruby's Tots Dream. When Tots, my fellow teacher, courted my graduating student, Ruby, a candidate for valedictorian. Youngest nga bata sang isa ka pigado man nga pamilya. Consistent honor student siya from elementary to high school. Samtang si Tots, shall I say, agi-agion,
Lalaki siya kung ara sa C80 as commandant, pero nagagwa gid ang pagkaagitoy kung mag-conduct kag mag-practice na kami sa amon nga teacher's chorus kay siya ang amon nga conductor. Pasensya sa term ha, pero amo gid na ding iya nga gamit nga term. Anyway, pay manami magtudlo sa practical arts, meticulous and creative. Si Ruby naman, on the other hand, gakinusamod kung magparapit ka na si Tots. Gali, sige ron siya pamisita kay Ruby every Saturday and Sunday evening. Ang style ni Tots, una siya naglisensya sa ginikanan ni Ruby kag nagpromesa siya nga siya na ang magpaeskwela kay Ruby sa college after her graduation in high school. Daw hindi pamandaan gusto ang mga ginikanan kay may nobyo na si Ruby nga nag-eskwela pa sa college. Tungod sa kapigaduhon nga daw haro sila makakaon kag makapabalon kay Ruby sa school, tag-okay na lang ang nanay kag tatay para sa kasiguruhan sang ila kamanghuran nga anak. Sa rason nga ang mga utod, tapos graduate sa high school, nagmerinyo mandayon, kag mga tigulang na ang mga ginikanan sini. Ginasnab ni Ruby si Tots kay way tana maluyag. Daw manok siya nga ilahas. Hindi maparapitan ni Tots. Nagapalagyo. Tuya gapaamulya kanakon. Sa balay kon mamisita si Tots. Nagasikreto nga manago tana sa kwarto ko kay nakita na gapadulong si Tots sa balay. Waay man lang ako, way takon tita nag-entra kaanda nga love affair Painapayhom lang ako. Nga nagabaribad kay Tots, nga waay di si Ruby makakadto. Tapos niya pamangkot sa akon. Naluoy ako kay Ruby, nga nagaprangka. Waay gidtana kuno kay Tots maluyag. Dumalayas kuno tana. Amba ko ka na. Hindi ka maglayas. Hindi di amayan. Prangkaha istorya si nanay, tatay mo, kag si Sir Tots mo, nga waay ikaw nakagusto ka na. Nahadlok ako, ma'am, kay daan ako ginahambalan ng day nanay. Nga hindi gid ako makaeskwela sa college kung hindi ko magminyo kay Sir Tots. Pagkamaan ni Ray, na nobyo ko, gusto na ma-elope na lang kami. Pero hindi ko man mabayaan si nanay kag tatay, kay mga tigulang na. Kag basi mag-collapse si nanay, kay high blood nga daan di Kag si tatay, basi magbalik ang iya balatian. Kag ako ang kabangdanan kung ano ang matabo kananda. Nahadlok ako mag-elope kay naga-eskwela pa si Ray. Waay pa trabaho nga mabuhi kami kag maka-eskwela pa. Ano do lang, ma'am, ang himuon ko. Dumauntat na lang ako kag manarabaho. Ang sabat ko, hindi gid maguntat. Hindi pag-usiki ang panahon mo. Remember, you're my candidate for valedictorian. 5 na lang kabulan, graduation na. Nagahibi, nagakisi-kisi nga hindi kita na mamana kay Sir na Tots. Hambal ko, Ruby, pinamilya di ang problema. Hindi ako dyan makapatunga kaninyo. Istoryahi lang ninyo itmayad. Hasta nga sa sige pahanumdom ni nanay, tatay na sang kapigaduhon nga malampuwasan na, hindi na maagyan ang pag-antos kag kalisod. Tudluan na ang iya kaugalingon nga higugmaon si Sir na Tots. Bantay sarado si Ruby kay si Tots kag ang iya mga ginikanan, close kaayo ang paggwardya kay basi maglayas siya. Malipayan si Ruby nga nag-graduate valedictorian kag naghikutar na si Tots nga magpakasal sila. Naglisensya si Ruby sa iya mga ginikanan nga mabakasyon anay sa city, pero waay siya ginpagustuhan. Kag si Tots hindi man gusto, kundi waay siya makapanaw. Ginuluuluhan naman siya ni nanay kag tatay na. Nagahiribion, nagsakit ang ulo, kag waay na magkaon. Ginhagad ni Tots sa doktor para magpabulong, hindi man magsunod. Kay mag-ayo kunutana kung maghalin si Tots sa luyo na. Karon, hindi man si Tots magbiya ka na, kay basi kung anong matabo ka na.
Nagluhod si Tot sa may kama nga iya nahigdaan, kag maghiribion man kag naghambal. Maskin ano pa ang matabo, hindi nagid si Ruby pagbayaan. Residido tana magunong kay Ruby, hasta sa kamatayon. Puwerte gid ang paghangyo kag pagpakitluoy ni Tots kay Ruby nga magsugot na nga makapakasal sanda. Halin sa tapos panyaga, ginhulat na hasta alas 6:30 sa kagab-ihon ang final decision. Ginpaugatan gid ni Ruby si Tots sa paghulat, kay iya gid ginsensorar ang karesidido sini sa iya pagmahal. 1 hour nakatulugan siya, 4:30 to 5:30 p.m. Samtang ginabantayan tanan ni Tots. Nakabugtaw at 5:30, nagbangon. At 6, nagluhod, nangamuyo, nangayo pasaylo kay Lord, sang iya pagpaantos kay Tots, kag maghambal. Nakita na si Lord sa damgona nga nagtango. Sabat sang iya pamangkot, kung si Tots gid ang para sa iya. Waay mapunggi ang paghaksanay sang duha kag sang ila mga ginikanan sa sobrang kalipay. Pagpasalamat sa Ginoo. Natuman ang kasal, ginpaeskwela si Ruby sa pagkamaestra, 1 take lang ang civil service exam for teachers, kag nagtudlo siya sa the same school nga natudloan ni Sir Tots nga iyaman nga alma mater. Nanganak sila 4, igo lang nakagraduate sa college ang kamanghuran, kag gin-stroke si Sir Tots. Gindaladayon sa hospital, pero dead on arrival. Tita Regine, principal na sa isa ka national high school si Ruby. Gin-belated congratulate ko siya. Nagpasalamat kag naghambal nga natsambahan lang nga napasara na ang exam for principal item. Siya ang naka-fill up sa vacant position. Apisar single parent na siya, enjoy siya sa iyang profession with her 4 children. I told her to take Saturday and summer classes in doctoral degree. Who knows, mag-supervisor siya sooner. So thank you, Tita Regine, for reading once again my episode. Have more blessings for the task. Very well done, and more power on your program. It's me, in B, sang Iloilo Province. NB is also a source, no, of very nice stories. Lain gid man, no, kung teacher ka, kay kadamo sa mga estudyante nga nagaagi sa imo, lain-lain ang mga ginhalinan, lain-lain ang mga istorya sa ilang kabuhi, and you can vividly recall, no, kung ano mga nagkalatabo sa ilang kabuhi. Sometimes kabahin ka gid, no, sa mga ila inagyan sa pagpangabuhi, halin sa kapigaduhon, sa ilang paghigugma, kag sa ila nga mga nadangtan sa ilang kabuhi. Well, Ma'am NB, thank you very much, Gid. Nag-discern, Gid, si Ruby, and the answer to her was very clear. Nagtango si Lord. And so, that's it. Si Tots, Gid man, kag siya, no? Ginbato niya gidman si Tots. And they lived happily, I'm sure, although nauna na si Tots sa iya, but nagpangabuhi siya nga well-equipped na gid, and the children nakatapos naman sa ilang pag-eskwela, and now si Ruby is enjoying, no, ang iya nga pag-teach, kag nag-further study pa gid siya, and that's very nice. So again, Ma'am NB, sa Iloilo Province, thank you very much, Gid. And just before we go, may flash report, si Bombo Jomar Villa, ginapahayag ng NPA, nag-surrender sa Kalinog PNP. Ang mga detalye, pamatian natin. Bombo Jomar, mayong hapon.
Yes, Tita Regine, no, just in information, ginakompirmar man rin mismo sa Kalinog PNP nga may isa diri ka individual nga ginapayag katapo sa New People's Army, no, ang nag-surrender sa ilang sining talatapan. Ang information, ang ining nasambit nga individual, babayi, no, sa aton sini karon nga pagpangusisa. Kag based man diri sa nakuha naton nga information, naga-support ini siya, no, sa bahin sa New People's Army, kag hindi ini siya nga dumakabing nga active membro nga nagabitbit sa armas kag nagatadag sa kabukiran. In the sense nga supporter, may mga bears kuno nga kung may mga armas ang mga NPA do ginahimo kuno nga talaguan ang iya sini karon nga puloy-an agod nga ti matago sa publiko at the same time sa katapo man sa mga militar ang ining mga armas ang ginatudlo ang New People's Army. Tita Regente sa may baluan sa aton sa mga kabumbo, ang banwa sa Kalinog, no, duwa ka encounter ang natabo sa isa ginabang kasimana. Kung sa daiti sa una sila encounter isa ang patay kag ang latest ang sa mga area sa Agdono Kalinog nga 5 ka mga ginatudlo New People's Army ang nagkalamatay at Tita Regine. So ang dugang sila karon ka detalye plastad daton sa ibad nga public affairs program kay ang ginalantaw sini karon sang otoridad ngati sa pihakman sa panawagan sa Philippine Army at the same time mga former rebel daw nga nagbalik sa sabak sang gobyerno nga bisan sila nagahambal ngati tamak budlay kag ginahinggan niyo ining mga ara sa ibabaw nga magpanaog kag magbalik sa sabak sang gobyerno. Duga sidi nga detalye kag information batayan adres sa may Bombo Radio Iloilo. Update, it is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa email flash report, Bombo Jomar Villa. Ang oras natin, impunto 3:00 na mga kabombo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa inyong mga istorya, i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat and ipadala dayon sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Para yun na nato ng paglingaw-lingaw sa mga tahong nga makasaysayan diri sa KLP, kita ay kita buwas. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, iniinyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.